gam galgim sinam, a ciangcianga philzang bangin kithehsak ung. I melma do galte i gam le dai hong kekek tuan lo ve. Salpha dam lai buang hi veng. Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma do gal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Aw ka nam lunggel dih vaw, ngia in zong kua nei a, phial valengten a giahna bu nei buang hi. Na laitang na lo hiam, singgam a penta bang liam, i laizomte al bang mangpham liang ding maw? Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma do gal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Ka laizom kikhen thei lo hi, na sisan kaidang thei lo. Ei le ei kihuai in kidon ve ni. Siansin thu pai bang pom i, ei lamah sianmang kop i, sin thu khat in i Zokul ciang khawm ve ni. Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma do gal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma do gal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Na minam na sisan hi mawk lo maw? Zomi leitung bup a om Zomite Women Power Facebook page panin ah hong muak kik ung ei. Kal khat sung sepna bawlnate ah Na dam kim tek uh hia, na senpi tek uh hia cih hih lai mun san panin ah hong nohset ing ei. Ina tu ina a en tengin share masa ni mate, i share kei leh mi tampi takin hong en thei lo, hong muhsak thei lo ahih manin share na tawh tha ah hong piaksak vo maw. Hong na share sak ziahziah vo. Ina i share kawmkawm ina Zomi nupite ina ka tangko zel uh mate, i tangko zel ahi a, inn khempeuh in zong hong thei khin om nu cin, i Zomi i hihna, i dinnate, i hihna teng pulak ni mate, i share kawmkawm ina hong na share sak un la, tua om khempeuh ina a nuai ah ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi cih thum vei ci ding, tua khit ciang a kik ah ka omna mun man hi, Zogam, Tunnu maw, Zuapa maw, Liapal maw, Tangpal maw mate, ei dinmun tektek tawh i Zogam a ding mah pang ding hi hang. Ina a ci man lo ten zong comment ah at thei maw. Ina tun kipan ni ei mate, lawmte hong kahkah, hong na share sak ziahziah vo mate, tua kawmkawm ina nupite tangkona nei masa ni mate. Ka omna mun man hi, Zomi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam ka hi hi. Tun thum vei man khin ta maw. A li veina ina tuni Zin Mangpi pa zong Zogam Zuapa ka hi hi ci demdam sak ding mate. Ni ei le. Kei ka omna mun man hi, Zogam Tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam Tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam Tunnu ka hi hi. Lungdam hang ei mate. Hong na share sak ziahziah vo. A dang teng bangmah i gen ma ina i hunte keiman hong ap suak pah ning. Itna le hehpihna tawh kidim ka Pasian, nangmah nong itna, nong kepnate hangin kal khat sung tawntung sepna bawlnate, gualzawhnate nong pia a, aw kal kimin nupite na nei, ka neih zel uh ahi itna ngaihna Zogam a dingin ah, Zomi a dingin ah, aw ka sung vua om thute uh ka tangkona zelte vuah nangman hong hih ciang hong tonpih na hih man lungdam ing. Hih hun sung hong kem inla, hong nawngkaisak thei Satan zenna a tuamtuamte panin ah nangman na tate hong honkhia inla, aw nangma deih bangin ah ka mukpau ka kampau khak nading uh kote i gen le genkhiat thu le late hangin ah ka minam sung uh kipuahphatna, kipumkhatna, ki-it semsemna hong suaksak ta in cin, ka hun khempeuh ka Topa i Jesu Khazih min suan kong ki-ap uh hi hong san ka Pasian aw. Amen. Amen. Khai le, khai le, 156 om ei mate. Hong na share sak lai dih vo. Hong na share sak lai vo maw, 156 in hong en khin ta, lungdam mahmah ei mate. Ina i share na hangin ah mi tampi takin hong mu thei. Ina i gam a ding a, Zomi a ding i itna hi khat hong suak pah mate i share na hangin ah. Ina i hunte zong paito zelzel ding, a share nai lote na share zel ding, hong lut masa san na share sak un la mate. Na it, na lawm nga, na gualte uh message a na khaksak uh ahi phial ta zongin ah hong na share sak hamtang un. Hih pen Zomi a dingin ah a hamsa het lo i mapan khop theihna pen hi mate. Ahi hangah hamsa het lo tawh kibang napi in thupi cih taka thupi mate. Tua hi teh hong na share sak hamtang un cih kicial phapha hang ei. Ina tukal sungah i Zomi sungah thu tuamtuam la tuamtuam hong om mate. Patauhna, dipkuatna hon khat zong om ahih manin ah, tuate hangin ah masa in ah dahpihna i pulak hi. A diakdiak in ah Lamka a om Deihpi, i tanu Deihpi in hong nusiat hangin ah, hong nusiatna hangin ah Zomi Women Power in ah hih live tungtawn in ah nasia takin ah dahpihna ka pulak uh hi. Ina hih pen a piang ngei pakpak het lo mate, ei Zomi sungah hi mawk ahih manin ah, tuni in ah amah i phawkna in ah mate, tawmvei khat mahmah, tawmvei khat mahmah daihna, amah zahtakna i piakna in ah daihna nei ni mate, minute 1 sung daihna zahtakna i piakna in minute 1 sungah sung i vekin dai ni ci. I om ngei tekin om kik ta ni ei le mate. Hih bang kong tangkona uh hang pen, hih i sanggamnu i tanu mate, Deihpi pen lamet het laitakin ah, migilote bawlsiatna nasia takin hong thuakna hangin ah, dahpihna in ah ko nuten zong ka hih theihna sang pen uh ci-in ah, hih lai mun sana hong tuten zong puanbawm kong silhna uh hang, tua hang ahi hi. Kum 9 bek a pha pan numeino khat hih dan in ah hong kibawlsiatsak pen na kisa mahmah hi mate. Na kisa mahmah in ah, a pianna a nu a pa le a pi a pu amau i taiwai a kipanin mate, hih lai mun san panin dahpihna hong pulak hi ung. Tua khit ciangin ah hih bang siatna gamtatna, siat gamtat theihna a hang kankan ni ci le hang tampi tak om kha mah inteh, ahi hangin hih lai mun san ah nuten zong mawhpuakna lianpi tak i nei hi. In ah i tate a neu a kipanin ah hoihtakin ah i gam sungah hih dan a om loh nadingin ah i tate i pattahna ah nute in ah khial kha i hiam cih mate, a hoih lote pel in ah a pha i gamtat theih nading bang thu bang thu hi ta leh nute nakpi takin thupi ahih manin ah, a zenzen in ah i tate hih dan ah a gamtat, hong gamtat khak loh nadingin ah deihtakin ah hih live a ngaite in mate huh ding hi, gen ding hi hang, thuhilh phapha ding hi hang, thungetna tawh ap ding hi hang. Nute bangzah takin thupi hiam cih leh tate tungah thu, banga thuhilh theihna le Pasian kiangah thumsak thei, a thumsak den pen nute i hih manin ah i sunga piang i tate in ah mi ta mi nau khat simmawhna tawh ahi zongin ah, zahpihna tawh ahi zongin ah hih danin hong bawlsak nawn loh nadingin ah nu khempeuh i tavuan ahih lam tunin zong kiphawksak phapha hi hang. In ah hih Deihpi hong nusiatna tawh kisai in ah tawmkhat hun la nuam i hih manin ah tuni in ah amah zong a ut pen zong hi masa lo ding mate, a deih pen le ei teel theih masa pen zong hi lo ding ahih manin ah amah i deih mahmah la khat, tua hong nusiat ma in maw, hong nusiat man ama deih mahmah la khat a hongsak hi ni mate, amah i phawkna le zahtakna i piakna in ah. Lungkhamna a kahnate vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Kisualna kithahna vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Lungkhamna a kahnate vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Kisualna kithahna vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Mawhna pan suahtakna zei a sa in ong ni, nunnuam in zai thei awi ni. Tungsangah, tungsangah, vantungah i leng ni, vantungah nuam sa ding. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungmuang den ding, nuam sa den ding hi. Nuam sa den ding hi. I nau hong nusiatna hangin mate, a dah a kap mi khempeuh Pasian in ah khitui hong nulsak ta hen cih mate. Ama la deih in tawh kituak in ah vantung i tun ciangin ah kisuamnate, kithahnate om nawn lo ding, tua lai mun san ah amah pai khin ta ahih manin ah hih la ama deih mah tawh kituak in mate, ama nuntakna zong kisuam kithahna tawh hih bangin a hong nusiat pen Zomi khempeuh in a koikoi a na kisa mahmah hi mate. In ah hong nusiate zong, hong bawlsiatsakte zong khat bek zong hi lo mate. In ah hih dan in ah ei sungah khat le khat i kihi cih bawl pen mailam ah a tawpna hong hih nading, deihpi hong nusiatna bangmah theihna het lo hih kum 9 mah a pha pan hi maw, amah pen pawlkhat ten 12, 14 a ci tawh February kha a kum 9 a pha pan hi. Na ta kum 9 khat mi in hong hi ci bawl ding, hong hi ci bawlsak dingin ngaihsun lete bangzah takin na na sa ding hiam mate. Tua ahih manin ah tuni in ah kong dot nop un ah, kong gen nop in ah sihgalna lainatpihna pek khat pek nih a pia nuam US gam ah i om khak leh hih teng ah mate Zelle tawh kipia thei ding hi. Zelle piakna dingin ah 667-351-2852. Khat vei hong gen lai ning ei. 667-351-2852. A min pen Mangpau. Mangpau hih Zelle tawh sihgalna 10, 20 a pia nuam na om uh leh kipia thei hi. Tua pen i hehnepna le i kilainatpihna hi ding hi. In ah hong nusiatnate khawng ngaihsun leng khasiat huai mahmah mate. In ah i kam a i gen ding na leng a cikzak huai zah dong in ah khasiat huai ahih manin ah bangmah thei nai lo hi naupang hong nusiatna hangin Zomite i ki-it semsemna, i kikhual semsemna, i kithuah semsemna hong hisak hen. Topa Jesu hong suah ding ciangin ah bangmah thei lo naupang tampi takin ah ngawngtanna hong thuak a mate. Tunin zong hih i tanu deihpi hih zahtak a hong kibawlsiatna hangin ah Zomi khempeuh in ah suahtakna i ngahna hong suaksak hen. Amah hangin ah a dah a kap hiah a lawm a gualte mate in zong na sakpih mahmah hi. In ah a video te et theih ding om dia, tawmkhat video te media lamte nong honsak pak ding uh hia leh. In ah tua a lawm a gualten zong na hong sakpih mahmah in ah, amau gualgual mate naupang na tampi tak, numeino tampi tak zong hong lungpatausak mahmah le leitung bup a om Zomite hong linglawngsak mahmah. Hih bang case pen mawhpaihna sang pen kong pai uh hi mate, hih dan a hong bawlsiatsak a kua, hong bawlsiatsakte tungah mawhpaihna sang pen i pia hi. In ah Women Power page panin zong condemn na lai hong suaksak hi ung. Tua pen nuten kong hih theih penpen uh hi. In ah hih tawh kisai in ah India panin ah zong a gal nuam, a lainatpih nuam, sum pia nuam na om uh leh hih GPay number tawh hong na piaksak thei ding hi uh teh. Hoihnu 986-333-9251. Khatvei hong gen lai ning. Hoihnu hi in ah 986-333-9251 hih GPay panin zong hong na piaksak hi uh teh. Hih live a ngai kikte in zong a lainatpihna sum na khak nop uh leh zong hong khaksak thei hi uh teh cih mate. I sanggamnu hong kibawlsiatsakna pen tua i muh live tungah i muh inn tungah mate hong kibawlsiatsak in ah, Tua khit ciangin ah a ngawngte ah liannate om in ah, hong kibuansak ahih manin ah, hih zah a hong sim, hong kisimmawhsak pen na kisa mahmah ahih manin ah, tua bangin ah nupite in ah ka hih theih tawpna pen un ah zahtakna lianpi le lainatna kong pulak, hong pulak phapha hi ung in ah, den ciangin zong GPay-te le Zelle a thei nai lo i om le zong hong comment-te ah hong dong thei. Tua khit ciang Women Power Facebook page panin zong na sumkhak dan dingte hong gen thei hi ung ci maw. Tua hong gen ning in ah, tuni pen ko zong zin mangpi khat na nei mate. Nungkal hi leh pen buaina tampi tak om mate, live kha zong banga le a luailuai a chawchaw ka i live-te zong hong kia gawp, hong kia gawp mate khat veivei ciangin ah, i bang upmawh lopi a nute lainat laitang na belval nadingte bang khong kihilh hiam cih thanop huai zezen khat in ah, ko tukal sung teng pen nupite zong ka khitui uh a na luangluang hi cih maw. Tua pen hong theisak phapha ing ei. In ah, tu in ah hih deihpi, i nau deihpi tute koih phot in ah, a dang mate, a dang tute hiah zin mangpi ding a ka sap uh Pu Khat Thang tungah zong mate, hih tawh kisai in ah hong dong suak nuam pak ing mate. Pu Khat Thang aw, kong dot nuam mate, ko hih kipawlna pen ka hih theih zahzah un ah bang hiam cih leh, အမျိုးသမီး နဲ့ ကလေးငယ်များ mate, tua dan in အမျိုးသမီး ya cih dan khat in zong a kiphoih ka hihna uh tawh kituak in ah, hih bangin hong kibawlsiatsakna hangin mate, nang i theihna ciangciang hi leh, hih mawhpaihnate mate, mawhsiatnate hih a pianna pen India gam sung Lamka khua sung ahih manin ah, India-te bang hi leh thukhun sang pen bang tawh bang kingih thei ding hiam cih mate. In ah နိုင်ငံတကာ ဥပဒေ ah zong hi leh kumcing khinsa te hi leh zong thu khat sa lai ing mate. Hih kumcing nai lo, hih dan a hong kibuan a hong kithahsakna tungtawn in ah, အမြင့်ဆုံး ပြစ်ဒဏ် hi leh bangzah, bangzah bang hiam cih mate, tawmkhat nong gen thei ding hiam? Aw, lungdam ei, a masa in ah nupite in ah tuni nong tutpih uh ci mawk ni maw, no i live khahna show ah kei nong sap man uh ah lungdam ing ci gen masa nuam ing. Tua ciang i gensa mah bangin ah i tanu ci ni maw, India ah i sanggamnu zong ahi, i tanu zong ahi, deihpi mah tawh, ama i thuakna le bangci a ama i hun nunung ding i ngaihsutsak ciangin ah, na mahmah ci ni maw, hih bang peuhmah leitung ah kuakua hi ta leh, mihing ngeina ahi lo mah tawh, ganhing sen zong a mi lo phial, itna nei hiau lo mite i, migilote tatsiatna hi in ah, hihte pen maisak theih ding nam hi lo maw. In mihing gen loh Pasian mahmah in zong hihte pen, hih banga tatsiate pen tungah bangci a, Topa Jesu kammal in zong nang tungah hong kibawl ding na deih pen midangte tung bawl in mah tawh, nang pumpi na it bangin na vengte it in cihte khawng Pasian thu i um i hihna tawh tuate pawl zong ngaihsut kak ding kisam maw. Tua hi in India gam ah pen hih dan pen piang thei tawntung dan hi in ah, 2016 kum in zong bang India gam bup huam ah hih dan case pen tam sim om maw, ni khat in a mu 50 bang om. Ahi hang a ki bangci a kibuan ci ni maw, a ki rape ciang hi in ah, a kithat pen tua zah pi a hi, tua ei tua dan a a suksia bel om lo ci ni, in zong om. Ahi hang tua pen a honpi tawh gang rape cih dan a, mi honpi khat bek hi lo ci ni maw, tua bang a a bawlsia huan uh ahih ciang a, tua pen India gam in pen 1900 bang kum hiam cih leh hih tawh kisai India gam in zong upadi deihtak nei uh in ah, 1860 kum a kipan hih dante pen thong a kiasak ngekngek uh hi in ah, tua pen hih 2012 ciangin upadi khat puahpha uh in ah, Protection of Children from Sexual Offences Act cih khat hong bawl uh in ah, tua ah hong khauh zaw tham maw, hih Prime Minister Modi mahmah in zong hih pen serious taka la ahih cianga hih dan a bawl, gentehna in ah a diakin tua pen kum 12 nuai hi lailai in ah a muh pen khauh lua e maw. In 1860 kum a upadi dan hi leh, a tawm pen kum 30 kia in ah a tam pen khan tawntung kia cih dan a ahi uh hi in ah, tul den a a kipuah pha upadi 2018 ciang a hong bawl phatna uh ah bang hong ci ta uh hiam cih leh a tawm pen khan tawntung kia ding maw. In ah a tam pen khan tawn zong tung kia ding, tua ciang bang cia ahih kei leh sih dan hi ding maw. In tu-in ah hih bang a kum cing nai lo 12 nuai numei peuhmah bang cia a na buan khate pen ti dan hi pah lel maw. India gam ah zong hih pen a muh khauhsak semsem uh maw. In hih bang a a tate pen India gam sung ahih ciang a India i te i upadi zui a pen mawhna dan pen a thuak ding uh hi lel ci ni maw. Tua hi in hih bang a a tatsiate hoih taka kimu a kiman zo a maw taw, amau i tatsiatna om India gam i upadi tawh kituakin a kisep ding cih pen i vekpi in ah i huh theih bang a mapang bek tham lo in ah a sem a bawl ta ding zong maw taw i hih theih pen thu ngetsak. Tua ciang a den a na gen uh 11, 12 tawh i tanu, a nusiat nu le pa innkuante a pha zo, dahpihna lak zo i om leh hoih mahmah ding hi maw taw. In India gam i upadi a ya hi leh pen ti dan maw, sihna a kipia ding. Tua pen a rape bek hi lai maw. Tu-in ah mi that zong hi lai ahih ciang a pen sih dan sang a a suksia zaw maw taw, a guh, a kithah khit ciang zong tua bang a a bawlsiate sihna a kipiak, death sentence a kipiak khit ciang zong a guh a tangte zong kum 20 bang thong kia ding cih dan maw. Tua dan khat a a bawlhuai hi. In suksia mahmah maw. Tua khat ciang hi inteh, i India gam upadi a ya hi leh sih dan pel lo maw. Tua piak pah ding hi in ci, tua pen a tatsiate i muh zawh nang in ah Zomi khempeuh in panpih in ah i hih theih pen hanciampih ding hoih ding hi cih tua hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Hi mah ei mate, hih lai mun pan a a kisai lopi ten ah thuak kha het lo in ah, hih bang in ah i nau tung ah hong tatsiatsak ten ah a thuak teitei nading mate. I bang hiam cih leh den a kong lak zel uh inn tung khum ah amau i nau pen, i tanu pen hong na bawl siatsak dikdek in ah a luang pen tua apartment te i a zat uh tuikuang sung mah hong na koihsak maw. In ah buan bek tham lo in ah that a thatna zong yeyet setset a mate, mulkim huai kisek huai taka hong bawlsak ahih manin ah leitung thukhun mah tawh kituak in ah a mawh pente mah in ah, a sem pente mah in ah hong thuak ding cih hih ama mun ah ama a dingin mate thuman thutak tawh thu a kikhen ding kideih mahmah hi cih maw. Tua hi in cin, tua hih lai mun san ah zong nute mah thupi sa ing a, Lamka lam ah mate, Zomi Mother Association te bang limtakin na pan la uh bek tham lo in ah, Zomi Women Power te in zong zahtakna in ah puandum khat na khuh hi ung cih mate, hih lai mun san panin hong pulak phapha hi ing ei. In ah khat vei hong gen lai ning ei, KPay tawh a pia nuamte a ding in ah 9863339251 hi ding a, Zelle tawh sum a khak nuamte a ding in ah 6673512852, min pen Mangpau hi ding hi cih mate, tua lai mun san ah na khak uh leh kaya kan ten na ngah hamtang ding hi cih ko i teng panin hong gensak sawn hi nung in ah, tua khit teh tu-in ah i gam lam dahna kahna khit ciang in ah dah hang ei, kap hang ei ci in ah ei teng thadah hang ei cih i kikhawl thei lo mate, hih bang thute hong pian theih nading in ah Zomite i kipumkhat loh phamawh hi. I khitui nul kawmsa mah in ah, i dah kawmsa mah in ah i gam a ding in ah ma i pan zel kul ding ahih manin ah Zomi a ding, Zogam Zomi a ding in ah khut kilen in ma pang to khawm khawm ding hi hang. I gam sungah hih bangin ah gitlohna le huhamnate hong om loh nadingin ah thuman thutak tawh i gam i uk theih nading a thubulpi pen ahih manin ah i bekin ah i gam a ding i gamte bangzah kisia khin ah, i minam bangzah taka kisia hiam, bangmah thei lo naupangte na lengin i gam hoih loh thuak ahih leh bang hangin ah nang le ken thungetna tawh pang lo ding i hiam, i sum i paite tawh pang lo ding i hi hiam, i Pasian kiangah bang hang thum lo ding i hiam cih hih lai mun san panin ah kigen phapha hi ni in ah, tu-in ah a banah, a dangah kipai ni in la. Pu Khat Thang, tuni pen ka sapna uh a bulpi zong pen nunglam a zong mate i Kawlgam tua pen India sai a, Zomite vai ci ni. Bang hiam cih leh India le Kawlgam pen kikhen thei lo. India lamah Zomite na, na khat peuh piang le Kawlgam a ten zong kithuakpih. Kawlgam lamah na khat piang le India lam ten zong kithuakpih mate. Ei pen a gamgi bekin hong khen hi na, beh khat phung khat minam khat i hih manin a kikhen thei kuamah om lo hi hang. In ah Kawlgam lam sai ah ci mai ni ei. Tawlanyi tawh kisai in ah nungin ah, Pu Khat Thang pen, hih kituam gen le hang mate hih Zoland lam a makaite tawh zong hong kimu in ah tua pen social media hong viral kei mate, tua tawh kisai zong ne Women Power in ah interview nuam in ah hiang amah zong hun hong pia man lo mate, hong pia thei lo. In ah tuni amah tua tawh kisai in ah a masa penpen in ah dong dih ni in ah, bangci i gam a ding hoihtak na kikum thei uh hiam, mailam ah bangci sepkhop thei ding om hiam cih khawng mate, mipite i theih ding, tadin sa sin len puai ci mai ni mate. Nang i, nong hop theihna ciang, nong hop sot theihna ciang a om hia cih khat ko na sei wen sa mahmah maw. I gam a ding in ah, hih dan in ah thautawi teng khempeuh hi ta le makai teng khempeuh hong kithutuak in ah i gui i do gal nang khawm peuh leng bangci ding hiam ci-in ah nupi le naupangte bang na yin khong kei maw, Kawlpau in gen ni ci leng tua vai tawh kisai nong hawm sawn thei dia ci amah zahtakna lianpi tawh dong hi pak ni ei leh. Lungdam ei le. In nung in ah, Florida ah, PDF lam ci ni mah diakin, PDF i cih hang zong a Zomi teng mah e, i lawm i gual teng mah ci ni maw, kikholhpihpih i lawm i gual teng mah na hi uh in ah, hong pai in ah sun an ne khawm ci ni, sun an kei nekpih hi in ah, amau hong hawh nung ci ciang a, kei kiang hong hawh nuam na hi uh le lungdam ei, hong hawh vo ci-in, nong hawh ding uh le sun an ne ni ei ci-in ah, India an sai khat a tutpih. ZRA le ZRO lam phawkna mat ta ya dingin India sai a tu dih ni ei ci, India sai tel in ah. Amau zong keelsa khawng limsa peuhmah in ah, kikhawl thei maw, nuamtakin hun ngah thei um ci tua hi in ci. In kikup hun pen toi peuhmah in, thu tampi zong kigen peuhmah mah ung in ah, nuam mahmah ci ni. In amah, PDF Zoland ahi zong i ci a, ZFU ahi na. Zomi Federal Union i ci zong in ah, amah, a tawntawng hi in, tuate nih pen a kibang ci ni in ah. Amau pen bangci a hih စစ်အာဏာရှင် စနစ် ဖြုတ်ချရေး ကို အခြေခံ သော တော်လှန်ရေး အဖွဲ့ ci ni maw. Tua hi amau a pen a diakin in hih ZRA Eastern Command i cih leuleu ciang a, Zomi အမျိုးသားရေး ကို အခြေခံ သော တော်လှန်ရေး အုပ်စု maw. Zomi tuaktuak hi mah hang, ahi hang i mapanna pen, PDF ta pen စစ်အာဏာရှင် စနစ် pen အမြစ်ပြုတ်အောင် တိုက်မယ် cih dan khat tawh hong kipan uh hi in. Tua zah siai peuhmah lo in, maban hau mahmah uh ci ni maw. In Tedim gam, Tonzang gam tua, Khamtung gam sang bang, Zang gam ah amau a ding maban vaisah zaw lai suak ve maw. In ZRA Eastern Command အုပ်စု lam ahih leh အမျိုးသားရေး အခြေခံ ngiat a kipan ahih ciang a, tua pen Zomite i mun le mual teng kemcing ding, Zomi hong nawngkaisak nuam le Zomi hong khenkham nuam, Zomi hong simmawhte, tuate peuhmah, i gam sung, i lei sung, i leitang tungah mun pia lo ding maw. Zomite ki-itna, kipumkhatna teng phelkhat nuam, hong susia nuam peuhmah letkhan lo ding, langdo ding, mate tuate peuhmah hemkhia ding cihte pawl ei a ci kha ni ve maw. In tua ciangin ah Zomi thahat ding, Zogam pen cidam ding cihte ei i bulphuh ahih ciangin ah, tua hangah zong hih ZRA le Eastern Command ahi zongin ah, hih Zomi movement tha a pia peuhmah in ah i gam sungah pen, bang ci a, a min in gen leng CNF ahi zongin ah, i letnet kai a phoihsi tuamtuam pen hong lut ding pen kiphal lo maw. In zong dik a kisa ngei lo. Hi in ah, tua pen hih gel pen kipawl thei diam, na semkhawm thei ding hiam cih pen, tu tadih in ah, i sepkhop theih lian a om sam lo hang maw. In mailam ah pen a om loh phamawh. Bang hang hiam cih leh tu-in ah Zoland i cih lamte zong amau pen, hih SAC i ci a, Sakasa i ci diam maw, စစ်အာဏာရှင် i ci phial hiam. Tua pen dokhiat ding taktak pen, hih တော်လှန်ရေး PDF auksuh in zong pen, damdam a, a sun mang uh pen hong nem hiaihiai ta. In bang hang hiam cih leh mun tuam gam tuam, Kawlgam bup huam a a tai ta tawh i et ciang a, minam tuamtuamte in amau i minam le amau i dita tek bek mah khual in, amau i dita tek mun a lak zawh ding pen thupi sak ta e. In tu-in ah damdam a, Zoland auksuh ten zong tua pen hong tel semsem ci ni maw. Nidangin bang Zomi tawh kisai bang, bang ci a, hih Zomi vai tawh buai dihdih ding hi kei, Min Aung Hlaing tua vai tawh bek buai ding hi cih khawng lim gen mahmah na pan tu-in ah Zomi mahmah tawh Zomite in i gam mah i kep kei leh, Zomite in ah, i mun i mual mah i kep kei leh cih, minam mah hong bulphuh zaw deuh ta uh ci ni maw, damdam a. In hong thuang theihna hong kibehlaplap ding in ah, a miuta i mah a thi khan ah hong lohsia loh phamawh ci ni maw. Tua hun ciang hong tung ding hi ta ahih ciang a, ZRA le Eastern Command tawh pen hih PDF Zoland i cih zong a miuta i a pen ei kum khat sa khat, si khat sa khat, beh khat phung khat, lawm le gual vive ahih ciang a, i kipankhawm loh, i bang ci a, i kipawl loh theih loh hun hong tung ding e. Ut ta kei leng tung loh phamawh maw. In tua ciang a amah Zoland i cih pen, amau pen, amau thu lian tawh thu khat peuhpeuh decision pen bawl, gentehna operation khat peuhpeuh mun khat a bawl ding ci leh zong amau bek i decision tawh na pen hih thei, ta thei mengmeng lo khat in mu ing maw. Bang hang hiam cih leh amau i nauhkuai ah CB cih khat om in ah, Chin Brotherhood i ci diam, tua khit ciang a CNF zong om lai maw. Tua hi in a hihte nih tawh pen amau kinahvawhna khat nei khinkhian den kei ahih ciang a, na khat peuhpeuh ciang a amau thu lian a bangmah gamtang thei lo ci ni maw. Tua ahih ciang a, ZRA le Eastern Command tawh i kilamdanna ah, Eastern Command ahih leh pen tualsuak ngiat e, Zogam tualsuak, Zomi tualsuak ngiat hi in ah, tua namdangte tawh kinahvawh lo maw. Ei le ei, ei khe tawh ei ding ding mate, ei tha mah suang a i gam i lei kem ding, hubit ding mate, i minam kemcing ding, i minam thakhauhsak ding ci a kithawi, a miuta i a thi khan ngiat hi ciang a, tua lamah ahi a PDF Zoland i cih zong hong bang ci a, hong awn mahmah ta maw, hong awn mahmah ta ahih ciang a, mailamah bang, Zomi Federal Army i ci hiam, ahih kei leh Zomi Defense Army, ahih kei, Zomi National Army bang i ci hiam maw. Tua bang khat tawh mun khat ah pen i kigawm ni khat hong tung pelmawh ding hi cih kei muhna hi inteh maw. Zong tuate khawng zong amau zong genpih ing in ah, amau zong letkhan thei mahmah sa lel ing ci ni maw, letkhan siam uh. Tua ciang CNF bang zong lah bangcia a Tedim Tonzang a dinga amau ne mi ahi het lo ci ni maw. Panglong Agreement i sai lai-a Tedim Tonzang tang dinga a va sai pen Pu Thawng Za Khup hi na, Falam gam liak lama ding Pu Lun Hmung ci hi a, in cin Khalkha gam liak a ding Pu Kiau Mang cihte pawl hi dingin amau i ne mi ah ei va pai ngei lo e. Pu Thawng Za Khup mite, Pu Lun Hmung ahi zong Pu Kiau Mang mun le mualte a va pai in ah amau mipih sapihte va simmawhsak ngei lo maw. Ahi zongin amau hi teni in ah Pu Thawng Za Khup i mi le ama i mun le mual gamte cucaw a mate ong pai uh suak ahih cianga pen hih pen Zomite i mawhna le khialhna om keuhkeuh lo in ah, i dal ding i nan ding pen bangcia mawhpuak a nei. Bangmah i gamtat het kei le pen ei a khial hi zaw maw. Tua hin inn sunga migilote thau tong lut in ah en zong i hih theih i hih mawh a, na tawh mat theih mat mawh mana i hawlkhiat kik ding pen ei Zomite i tauhuan hi na, tua dinga ZRA Eastern Command zong mawhpuak a la ahih cianga Zomi khempeuh tua pen i support ding maw. Tua hi na, ahi tawlanyi Kawlgam sit a sui ah pen phiuhcia ding cia a kithawi khempeuh zong zahtakhuai mahmah le pahtakhuai ci ni maw. Ahi zongin ah hih teng ong makaih lian dinga ong kithawi NUG cih mate, NUG a sui ah pen i et cianga bangcia mipi le tayanta khempeuh la ong siyung zo lo maw. Tayanta Kawlgam ah letnetkai thautawi ci mai ni maw, 106 val om ahi ve. Thautawi a phoih si ve maw. Tua teng neunau pen NUG in ong kaikhawm zo peuhmah lo. Bek tham lo in ah NUG ong hih uh, PDF ong hih uh, tua ciang D-Day ong tangko uh cih bang ahi hanga tangtawng peka hih Kawlgam galkapte a lehdo den kei ahi, KIA te, KNU te cih bang, tua ciang hih SSA cihte khawng, tua ciang ah hih ZRA Eastern Command mahmah zong tangtawng peka a tua sit nasian mah deih lo a kipan ci ni maw, tuate khawng kuamah ong kuppih masa lo in ah amau hih dana PDF ong phuankhia ci ni maw. In tua ciang ahi amau i sit usi choh ding bang, U Yi Mon bang ong khan uh cih bang, tuate khawng i et cianga hih tayanta thautawi a omsate pen tungah kinga lo lua liang uh maw. Ahi zongin ah damdama hun teng paipai in ah bangcia a deih bang vuang lawhcin loh cianga a tayanta thautawi teng pen ong leh mai-at kik ci mai ni maw. In tua hi na, a thupai dan pen dong do photphot ding, tua khit ciang vaihawm ding, i gam kilamzia ding ci hi in. Tua pen ei a tayantate zong kihai nawn sam lo ci ni maw. Pasian hehpihna tawh Panglong hun lai-a khatvei tuak khin ahih cianga Panglong lai bang agreement om sitset lai, letmat a kithu sitset nangawn tua pen Kawlte na ong chu phauh lai ci leng maw. Tuna tua bang agreement om peuhmah lopi a, hih do photphot ni na, tua khit ciang thu nung vaihawm ni cih peuhmah pen thu ngaihsun thei khat a dinga muanhuai lo ci ni maw. Tua hi na, ahi PDF Zoland lamten zong bangcia amau i mai-ah a makai a amau i zuih NUG pen tawm bang khat study bawl phat huai mahmah lai ding hi cih kei bang a cian pen nuam ing maw. Tua hi na, bang le bang le tu laitak ZRA Eastern Command tawh za a za ahi zo kei zong na, 80% cih bang maw, na sem khawm a maw taw, koi teng banga a miuta i a dingin ah pangkhawm thei ding hiam? Tu laitaka Chin State bup ah thautawi nam tuamtuam om laka ZRA Eastern Command bang pen Zomite tualsuak le Zomite te i makaihna tawh hong kipankhia i cianga i Zogam ah ci ni maw, dena i gensa mah bangin i Pu Thawng Za Khup i kosle sepna hih mun le mual sungah Zomite i bongyantu khat, bongyantu lian mahmah khat ahi, bangcia hih CNF tawngciantu maw, gamkek ngongtatte pen i nankhop hun mahmah ta hi cih khong ka kimun zong genpih ing inah, tun zong pen amau zong a tuate mah hoihtaka ahi Min Aung Hlaing vai sanginah i Zogam vai, i mun i mual vai maw, a miuta i lam mah hong hanciam le uh, nop mahmah ding, kiluangkhawm thei lian ding cih pen tuna zong hih mun paninah khatvei zawn phanuam lai ing maw. In tua ka kihona a za lo makai tuamtuam tampi zong om ding maw. Inah inn lama a diakin gam sunga om thautawi, minam it tangvalte mahmah zong thu ngaihsun taktak ding uh ahih cianga maw, amau maw, thukhual vive, mipil sang naupang vive hi mawk uh ahih cianga, aw, ka kep ding, ka mipih ka sapihte mah i zo ve maw cih khat hong khual ding inah, hih Min Aung Hlaing vai i cih pen letnet kai lansen tawh pen cikmah huna nih gong choh zo ngei lo ding cih pen damdama zong kimut khol ta maw, den ciang zom lai ni inah. In naingan yi a ya a tua pen Kawlgam bup kithutuak a mate, naingan yi tamate na nang septoh ding hi dingin, hih letnet kai lansen i zuih leh tu laitakin den a i gensa mah ven ah, thautawi Kawlgam ah 100 val om, 106 val maw, 110, 20 bang i tante tunah tua meumau mawk pen a buaihuai mahmah khat hi inah, kilem lo lailai. A Zangam a PDF teng zong kilem lo. Chin State sunga thautawi teng zong kilem lo. Shan sunga teng zong kilem lo hi lai. Kachin sunga teng kilem lo cih bang. A tua pen Kawlte inah amau ko Kawlgam ah mi million 55 bang a om sungah Kawlte pen million 36 bang hi ung inah, a dang khempeuh pen million 20 ci mai ni maw? 20 zong phatak lo lai di ve, kilallal tai cianga. Tua in Kawlte million 5 bang si dingin, Tayanta teng a million 5 bangin si leh, a Kawlta ding pen bangmah poisa nai khol lo lel dan uh ahi ve maw? Tua hin ahi Kawlte na Tayanta khempeuh pen galphual, Tayanta dita teng galphual suak dinginah, gal kidodo lel dingin, pilna sang khong kikah thei mel lo ding, mataw. In galphual suak ih cianga khangto lo ding, pil lo ding, tua hileh a Kawlte na hong uk nang uh pen nuamsa semsem ding cih bang dan hin maw? In tua hinah ahi Pyidaungsu pen hih Kawl galkapte a dinginah nakpi takin a buaihuai khol lo ding le hih Kawl naingan yi tamate i bangcia a dinga a ta ciat tamzaw maw? Tua ih cianga hih a miuta yi lam mah awn zaw ni mate. In a miuta yi ah ma pangkhawm ni cinah kigen nuam hang ei. Tua hinah mailamah sepkhop theih ding tu lianin bel bangcia i meima pawlkhat zong om inah hamsa kisa khan cin mailamah bel om lo peuhmah ding, a lawphuai mahmah tampi tak om ding hi ci kei muhna hi maw? Lungdam ei. Sau. Lungdam mahmah ei. Tua pen a sau ta zongah mipi na sei wen sa lua e. No la ta ding sa sing nin puai ong bawl lo nei ciang vua ko zong na lawp kei e. Hihte bang kikum hi mawk ding hiam ci mate. No zong ko thumanpha tampi kikum inah mailamah Zomite naingan yi sangin a lumiu yi thupi zaw ahih maninah i pankhop lo a phamawh thu mate. Pangkhawm teitei ding hi hang ci ahih maninah lamen hang tua ni ding kal na ngaklah mahmah hi ung ei mate. Inah i cihsa mah banginah Kawlte tampipi si hang amau a dingah tam lo khol lo mate, amau i lu mu i lu u i tua hi leng. A hiang ei Zomite maw, khat i sih le zong pam mai ong sa ngaungau hi ung ei maw. I minam sungah dena i khasiatna dahna i pulakpih i tanong ong nusiatna zong na kisa mahmah. Tua lo inah pasal khat mate, ga a thau tawi khat a koi mun koi kuamah na si ta zong un ah pammaih ong sa ngeungau hi ung. Nong sih veve uh, na nuntakna na piak veve uh, i Zogam a dingin ah, i minam a dingin ong pia het leuteh, hih na nuntakna a beinate uh mate, na sihnate uh, thau na tawinate uh na mipihte in ah tangthu nong na sutsut ding hi ung. Ei i va si hangah Kawlte tampi tak a si a, ei khat i sih pen Kawlgamten a tangthu buah nang min ong sutsut lo ding a. Tuni in ah Zogam a ding a nuntakna piakhia mite kisutsut ding hi mate, kisutsut ding hi. Zomite na, tu ZRA te, Zomi movement hoihtakin ah a pangte mate, a pang khinsate na i salphate hoihtakin kiciamteh a, hoihtakin ah kipulak setset hi mate. Mite ong cih dan in ah, Tonzang ah bang hi leh i Pa Thang Suan Mung in bang ZRA te 26 si khawng ci mawkmawk mate, tua dan hi lo in ah ZRA te salphate khat a si leh hoihtakin ah, a min sahian tawh kipuak in ah, hoihtakin ah kihih in ah, salpha vuina zong kinei in ah, ama a dingin ah sum hih theih zahzah Zomite i ngeinate dahpihna in ah sum kikhia ciat hi mate. In ah guaite, galkap thautawite, nong pan veve uh, i minam le i gam le lei a dingin ong pang un. Hih lai mun san panin ah ong thum phapha ung ei. Pi Hau Niang, tua le tuni pen bangmah gen nai mel lo. Tua le star khawng a kipia thei ding hia tuni, sum khawng ong kipia nuam am le i sang lel ding hiam cih khat zong gen phot dih o, Pi Hau Niang. Hello, hello, Zomite. Itna, ngaihna lianpi tawh muak hi ung ei. Tuni bang Pi Lulun zing ciang khualzin nang vai thupi om in live kong khah sawm kei uh leh, leitung bup om Zomite ong ngai lua, ong mu nuam ngaungau leh, na mai uh kong muh loh ding uh ka lung uh len ngap kei, kal khat bekbek thuak zo lo ka hih ciang uh a ong tu tantan hi ung ei. No zong i Zogam i Zolei a din pangkhawm ni na cih uh leh, hih panin ah, zwp@gmail.com i Zelle panin ah sum ong khak thei uh teh. Star zong ong kipia ziahziah mai, Pi Lulun tul tung hi maw. Ei bang Pu Khat Khang thugen a na mi aw lua na, na en man mahmah lo maw. Star tul val zong om ta ei, star ong kipia tu ciang like and share tawh thang piate tungah zong lungdam, ong en tangtangte tungah zong lungdam. Hih bang mah in ah i hih theihna munmun ah i ei talent mun tektek ah i Zogam i Zolei zun khawm ni ci-in leh, Zogam tangvalte na omna munmun ah na lungkia peuhmah kei un. Ko zong i gam i lei mah ong mitsuan in, i gam i lei mah, ka ngaihsutna uh leh kong phawk ngaungau, kong it ngaungauna uh tawh ka hih theih uh om sunsun. No thuakna i gam i lei ah Zomi nupi papi numei naupang, dipkua patau a omna uh ka ngaihsut luat mahmah man un ko hun ngah lo kawmkal ah, buai kawmkal ah, pilna siamna, pilman siamman hi zaw lo in ah kong itna uh tawh hong tu tangtang hi ung. Tua ahih ciangin ah i Zogam i Zolei a ding veina neite na mu leh 10, 20 ma pangkhawm thei den hi hang. Phanzon bekbek, online a phanzon bekbek, kisemkhia kei na cih khak uh leh kisemkhia lua hi, phatuam lua hi cih pen hong gen phapha ing maw. Mai kal a bel nasia takin a fundraising na bawl ni mate. Tuni pen star hi ta leh, nunga bel ko, anpham Zogam anpham na khon in ah, anpham kia nai lo na om uh leh zong ko hi ZWP member te, ko pen kha khat a khat vei ta anpham na khia. In ah mipite khiat nading om lo ahih ciang mipite zong suakta taka khia thei mate. Ahi hangin a thu special in ah mai kal a fundraising na nei ni mate. In ah tuni zong bel kihong veve hi, bang hiam cih leh mai kal ni thum ni hi leh kha thak hong hi ta mate. Tua hi teh mai kal ciangin ah fundraising na tawh hong pai kik ding hi ung ci maw. Pi Hau Niang, nang zong den ciang na kiging in la, hi i zin mangpa tungah dotna a khat le nih na neih leh mate, den ciang na kiging in la. Pu Khat Thang tungah kong dot kik nop ah mate. Den a i genna tungtawn in ah, na genna tungtawn in ah, Kawlgam zong, tua, hi PDF lamte hi ta leh amau zong a lungmang semsem cih bang khong ka za a mate, zong ahi takpi mah ding hi. Mite naingai i sangin ah lumiu i ang na buai in zaw mahmah ta. Tua leh Kawl galkap kumpi in la, i Min Aung Hlaing ten la ci mai leng, election hong bawl sawm veve, yuikaupuai hong bawl sawm veve ahih teh, hih yuikaupuai hong bawl leh a gualzo veve ding hiam, nang i tongtat chet ci ning la mate. Tua bangin ah hong bawl teitei hi leh i Zogam sungah e leh, tun i dodo hangin ah Kei bang ka lametna CNF lam i Khalkha lamte bang bel naingan yi party lamah zong ready mahmah dingin zong ka na um khin a. Ina i Kawl, Zogam sungah e le Chin Pyine sungah e le i pia hi yuikaupuai a lut dingin a party bangzah khawng om thei ta ding hiam? Tuate mi bang, party nam bangzah bang kiging khin ta uh hiam cih, nang i theih dandanin mate nang i tongtat chet nong gen kik thei ding hia? Ai ve, lungdam zel e le. In i sit a suya cini maw na sa kain pen tukum bei December kha le maikum January kha hi kikal tengah kha khat sung bang hun lana Kawl pau mah kawm zual nina a lo thei lo ma phitphit deni ne cih dan khatin maw, yuikaupuai pen a bawl sawm uh cina gen kheta uh. Ina tuna zong naingan yi party matpong ten khinsa pen naingan yi party 80 val om in matpong ten khin ciu maw. In 80 val bangin matpong ten siau khin aih cianga amau lametna pen lawhcing lel ding cia amau ana um uh hina. Zong lawhcing takpi mai ding in international community cinin maw tun America mahmah tawh zong kizopna tun hi America gamah kumpi thak Donald Trump a suya in bang hi Kawlgam mi hi pana a hawlkhiat sunsun uh pawlkhatte cini maw. A tuate khawng pen amau hi Kawl galkap kumpite bangin a la ko gam mite tua banga no gamah a hoih lo om mataw tuate pawl hong puak kik lua un ko hoih takin ang let khan ina ko mah in ka gam mite uh aih ciang na puah ding hi ung, na kem ding hi ung, puak luan cina let khan kei aih cianga tua pen Trump in zong pen bang cia ahi dante pakta lele maw. In gentehnan Venezuela president pan bang a cila pen let khan nuam lo e. In let khan nuam pak lo ina ahi zong ina Trump tawh hong kidil toh cianga Trump, hi Venezuela gam mi teng pen hi America gam panina puak kik ding, a president pan a let khan cianga Trump in pen bang cia thupi sa lian e, nang mi hoih hi cei, Venezuela te i kumpi man taktak hi cei cia a tih mat piuh lianin. Tun SAC in zong tua banga kipuak kik khempeuh khawng ana let khan cianga Trump a dinga zong a lungkimhuai khat hong suakin in America tawh buaina om lo ding dinmun hong suak ta maw hi Kawlgam vai pen. Tua khit cianna Sen le Russia i cih lah a mansa hi mai, India zong a mansa. Tua cianga tuna ASEAN lam hina a dihkah Kawlgam tawh a kinahvawh phadeuh. ASEAN sungah zong pen buaina om loh theih nangina hanciam cihtak a hanciam laitak uh hina. Tuna bang, tunai diakin ASEAN khawmpi, ASEAN sunga teng tawh kimuh theih nadingin tua PRCF i cih pawlkhat zong kimu dingin pai ding khat gel tuak uh in, tua sungah zong Zomi khat kihel tuak maw. Ei mite khat kihel dingin PRCF i cih sungah bel a diakin Shan-te i makaihna hi in, Shan party-te. Tua ciangin tua sungah i K3C i cih thautawi lam pan tuate pawl zong bang cia a kinahvawh ci ni maw. Kachin, Kayin-te, tua le CNF-te. Ahi hang naingan i party ohsuh lianah hi PRCF sungah bang Zomi party cih zong a sawh hun saupi peka na kihel khin uh hi in, inntek mawh lo ta ci ni maw. In tua bang teng hi in Kawlgam ah pen election pen hong om dingin tua tungtah hi ASEAN khawmpi, ASEAN te i makaihna le panpihna tampi tak zong Kawl kumpi zong kisam maw, tua zong ngah mai ding uh ahih cianga in hong piang dingin kumpi thak zong piang takpi ding in kei lametna hi maw tua pen. In gal pen kining ta e. Kum 4, kum 5 bang hi to ta ahih cianga maw, Pyithuansit pen kining mahmah ta, hih dana pai suaksuak le kial tung dingin mipi in sih lawh sup lawh toto ding cih tampi tak kimu toto ta. In ahi i lotkhiat nop bulpite lah ling lawng nai peuhmah lo, a dang tengin sih lawhlawh tai cianga hih Pyidaungsu sangin ah sit anashin i phiuhciah theih nadingin nilan a dang pen, nainganyi nilan pen zonhuai zaw ta hi cih pen a kimu toto ta ci ni maw. Tua ahih cianga Chin State sung i cih a zong tuna Chin Pitit Party pen hong matpongten hong bawl ta uh maw. Tua a makai ding diak pen No Than Kap cih pian te pawl, tua Ngun Cung Lian te pawl hi kha in cin. Tua ciang Bu Cho Hong, Hong Ngai cih te pawl, tua ciang Dr. Mu Thang cih te pawl hi kha in cin. Amau zong CNF ohsuh hi Chinland Council ohsuh teng tawh zong kithumin khin uh cih zong za ing maw. Tua ahih cianga hih CNF i cih pen SAC mai-at kik dinga lead dawk a bang kei ta uh e. In tua SAC tawh NCA lan ciang hong zui kik nuam uh in, hih NCA zong a saisa uh hi na, ahi zongin ah hih 2021 cianga tua phiat teng uh in ah SAC hong do uh hi in, ahi hang tuna hih CNF ohsuh in zong hih SAC mah mai biak kik dingin ah NCA hong lut kik dinga tuna a kithawi ta uh ahi ve. Tuna Tonzang ah CNA tawh a kizomte khawng zong SAC tawh a kizom kik ding, automatic a hong suak ding, a pute uh kizom le maw. Tua bang dan hi in, hih NCA sai a thuma a pen hih CNF te i ngimna pen Tedim Tonzang teng pen amau i control ne mi suaksak nuam mikmek e maw. Tua khit cianga NCA sai lian le amau pen hih Tedim Tonzang pen amau khutnuai tun ding cih tua pen amau ngimna hi in, tuna bang hanciam cih taka hanciam hi in maw. Tuate pawl khawng a Zomi it, Zomi khual thautawi khempeuh in a theih huai mahmah thu maw, naupangte na. In hi na, CNF in ah NCA hong sai khin leh amau control ne mi teng pen amau khutnuai hong suak dingin, tua khit cianga en va do bang hi leng, hih a do peuhpeuh pen a Kawlgam kumpi, Kawlgam gambup galkap a do hong suak kik ding ahih cianga baih nawn lo ding maw. Tua hi in hih CNF te pen Kawl galkap mai-at kik dinga kithawi cih taka kithawi, tua dinga lawp cih taka lawp, tha a sansan uh hi cih pen Zomite in theihhuai phawkhuai mahmah hi. Tua hi in tua bang hong tun ma i hun ding tam nawn het lo ahih cianga tuna Eastern Command zong bel sep theih sep mawh, mataw, sem ding bawl dinga a ready sitset uh hi mai amau zong maw. Tangvalte nungakte dual vet lo in, a van le na a tua hei ding uh ci mai ni, a ciangkhut ding uh, a ciangkhut an ding uh cihte a dil a, a om zihziah hi na, hih pen kimawk, i Zogam i Zolei pen mawk khah maimai lo ding cih pen tangvalte i kiginna maw hi na. Pasian in zong pen a gam neite mah khut sungah a gam pen pia kik veve ding hi cih tua lamen hang maw. In hi na, nong dot lian ah Chin Pitit Party pen Chin State sungah register bawl a siau laitak hi in, approve ke nai lian lo, approve a ke khin khat pen Khumi Party, Khumi kici khat pen hih Tawngpai lamte hi in, amau le amau, ei Myaukpaite Zomi kici dan a amau le amau Khumi kici in, Khumi Party ten zong party matpongten ngah khin uh. Ci leng kei theih sua Chin Pitit Party, Khumi Party, tun a sawt lo a zong Zomi Party pen hong om ding, tua zong ready khin maw. In kua teng lian hong makai ding cih pen gen theih lian om nai kei, ahi zongin ah hih hong a sawt lo in ah om ding cih pen a gingkhia khawng zaza ta i ngei maw. In zong a kisam hi ta e maw. Khuahun luanzia zui-a i pai kul. In ah tua zui-a bang tawh kizom to ding hiam cih leh Hlutdaw sung pana Zomi tangmite in ah Zomi a thu dita maw, Zomi kopai ohchoh khuan a thu dita cih khat hong lut to ding e. In Tedim Tonzang hih Myaukpai teng Zomite nemi teng pen ei a tuam vilvel a din mai ding pen hun ta ci ni maw. I din kei leh din loh theih loh dinga i lawmte nong bawl mawk e. Aina ong simsim, i nemi teng cucaw, i gam ong kekto den, thaumuk ngata, i mi i sa teng simmawh hi mawk ahih cianga, tua pen amau hoih taka Chin State sungah pumkhata om hithiat ding cih pen lunggulh lo cih kilang ta e maw. Aina Chin State sungah mi khempeuh kipumkhat ni cih a lunggulh taktak hileh hih dana nemi ong cucaw lo ding uh e maw. Aina tua hina tun nemi ong cucaw to, thaumuk ong ngat to, i nu i pa, i naupangte, i numeite ong simmawhsak cih banga, i inn i lote ong buluh, i ganhingte nangawn ong laksak ziauziau cih bang khawng pen, hih pen kilem kei ni ci-a ong challenge hi ta ih cianga maw. A Zomite lah kigilo nuam het lo, Pasian thu ki-um tentan ahih cianga, kigamtatsia nuam het lo in kimaisaksak, kimaisaksak in tu ngawngaw ciang pen bang le bang le ahi dana kisimmawh den kei mawk ding ih leh a tuamtek hi mai inah Chin State pen khen nih kisuah mai leh cih ciang dong Zomite lung ngaihsutna om ta ci ni maw. Tua hin Pasian in zong thupha ong pia dingin Zomi a thu di ta, Zomi kupai choh, choh khuan ya a thu di ta cih khat pen ong om ding, ong piang pelmawh mai ding cih pen kei lametna hi ei, lungdam ei. Amen. Amen. Tua hi ei mete, mipi lunggulh, i sun mang, i zan manga i ngaihsutsut tua hi mah ei. Namdangte i simmawh bawlsiat lawmlawm a i om ciangin ah, numei naupangte mah kitavai pen mete. Zogam kuan hong hon ding na hi uh hiam ci-in ah, nute pen hong tangko kon, i gam sungah gal tung ei ci-in hong kitangko ko in ah, tu in ah mete, a mong kimu khin ta. I tangvalte zong amau deih tawp, a neih tawp suah mah in ah, hong panla kik uh ahih manin ah, bek tham lo in ah, tua nainganyi party a zenzen in ah, Zomite in ah, Zomi party i neih leh, i bek a takheh ci-in ah, i bek a tua tengah vote pia ding hi hang. I lawmte in ah, amau SAC tawh liak ci-in ah, bang a leh, ei le ei kikoko kal in ah, amau lam khat pan ah party na na thuan lua kisa in ah, tuan i Chin Pyithit party sung mah maw leh Pu Khat Thang, Pu Zo Zam tawh, Pu, amah, Salai Ngun Cung Lian te pawl a va pai, Naypyidaw a va pai ngel deuh. Tua pen Chin Pyithit party a ding hi ngel hi inteh maw. Hi mah ei, Chin Pyithit party amau a ut pawlkhat om in ah, Tedim, ahi Tedim Zomi ci ni maw, sung pan zong nih le thum bang ka theih zong om in ah, a yang amau lah, amau i khuanpiuh ciat lah kiho kha lian nai lo ka hih ciang a min bel gensak dah ning in maw. Kei bang zong a tua dan nainganyi sem dinga kithawi ahih leh a Chin Pyithit party sungah zong Zomi nih le thum a om lel pen kei bang phamawh sa lo maw, nainganyi a ya a na om lel ding in ah Zomi party zong ngom dingin tua khit cianga Hlutdaw sungah i tutkhop cianga a Chin Pyithit party sunga Zomi teng le a Zomi party sunga Zomi teng pen pumkhat sakhat suak den kei lel ding e maw. In khat zong Chin State level a thu vaihawm theih nang a om cianga kivai kimapang thei. Tua khat in dena i gen tua lam a, a lem le tua khat kuat khat cin in a dang dena i plan masa ahih le pen bel Zomi self determination maw, kupai o cho khuan ya thu di ta. Tua hi ziau le bel vai siang ziau maw. In tua hin a i Zomi a thu di ta sungah ei i minam khantoh nang, i gam khantoh nang en suak taktak a vaihawm ding mate. In tua ong kah ding elected asuya tawh hoih taka na sem khawm a, khut kilen khawm a, i gam i lei i minam puah ding, zun ding. Tua hi leh ong nasia mahmah ding e, tun huahte bang pen etteh huai maw, ei a dingin i kinaipih mahmah huah a thu di ta pen khantoh cih taka khangto e, amau nidanga zong bangmah hi lo maw. In tuna va pai leng a khuapi teu pen nasia lo ta maw. Cih bang dan in ei zong tua bang dinmun a om thei ding ei ve. Tua khit cianga ei a dinga i hamphatna ah India lama i mipih sapihte tawh zong bangcia free market system, business lama cin hi maw, free market sanit pen kizang thei dingin ah kong tua hi pen nasia taka India Zomi, Kawlgam Zomi, mate hi Zomi a thu di ta tengin ah phuanphiu hi pen nasia taka sem khawm thei ding e. In tua hi peuh leh ahi CNF ohsuh lam a ut ngaungau a tuate a it ngaungau i om leh bel a tua amau nemi lamah va lal leu ei zong khauh tuan sam kei ni e maw, a ut nak ua leh amau zong va lal ven cin. Ahi zongin ah sipuai a ia, bata i a ia, gospel khawng kipai ven in maw, bangcia van kizuak ven in, hoih takin ah kisetsan kei de maw. Ahi zongin ah Zomite sanga ahi CNF lam khawng i va it zawk, i va muan zawk a i belh nop ngaungau le tua bel hong kiphal lel ding cih khat bel um mawh ing maw, makaite na in va bel thei mai. A kua ding hong gensak vet, Zo khua mi cih khat maw, na lal nop ngau. I sunga om Zo khua va teng vet un. A Zomi dihtak sungah zong Zomi mah hi zo ve hang aw ci a phawk thakna maw, kisikna ci ding maw, thumuh thakna a Myanmar ngah ci ni maw, a Myanmar ngah a hong hih ua le zong Zomi ten pen thu khual den e. Hoih taka warmly welcome maw, hoih taka kiletkhan veve, ki-it maw. Tuna zong Zomi khempeuh i sipih i sapih pen muh, a mimal a muhdah cih bang peuhmah Zomite lungsim a om ngei lo mate. Ahi hang a Zomi movement ci ni maw, a Zomi beisak nuam, Zomi langpang nuam cihte pawl ei inn sung i lo sung mahmah hih banga ngongtatna hong hih cianga hih pen kisang zo nawn lo maw. Tua hin Pasian in zong thupha hong pia dingin Zomi a thu dihtak pen piang ding tua hun ciangin ah. Amen. Koi lamah Zomi langpang teng koi lamah om tam tua pen amau i choice ci ni maw, amau tel lotlat sua zuice pai khun sih le no cih bang dan khan suak ding. Hinah tua pen dena i plan B khat ahi, Chin Pitit Party sungah Zomi khat le nih, nih le thum a om zawh le zong poi lo maw. In Zomi party zong om to veve ding inah gambup level ah tua pen na kisem khawm veve kha ding maw. Tua khat hi lel in teh, lungdam ei. Hi tengah tua dotna tawh, tua nong na i genna tawh kisai dotna limci khat ci diam ah hi comment pana dotna khat kong sim dih deh. PRCF sung pan lamet om zo diam election ah ci. Oh, PRCF i cih pen tua hi Tayinta naingan i party tuamtuam teng, minam makai teng i kipawlkhopna khat hi in a dihkah Siante makai maw, Siante i a khankan dah pen thupi lua e, Kawlgam a ding maw. Sian ohsuh pa lo a tua Nasaka te i bawl sawm election pen lem zo lo ding. Tua hi cianga Siante i a khankan dah pen thupi lua. Tua Siante pen hi PRCF sungah a makai ahih cianga hi Siante na amau kipawlna sungah minam makai pawlkhat pen zong hi election sungah mapang dinga zong hong tuaikhawh thei maw. In tua cianah hi Kawl kumpi ci ni maw, hi tulaitaka galkap kumpi ten zong hi Siante i deihna pawlkhat pen hong zui mai ding uh e. In Tayinta sungah Siante pen a hat pen ahi ve maw, a minam mah, a mimal a tam pen zong gal tha zong amau ahi ciang khat tha nei uh. In tua hi cianga PRCF i a khankan dah zong thupi veve. Ahi hangin ah PRCF sungah a minam ci tawm luate a ding pen tawm khat ngaihsut huai mahmah in cin, Sian liante a ding bel limci mahmah maw amau khan dah pen. Tua khat in mu in, election pen lawhcing in teh. Tua le election pen galkap kumpi in zong ma phitphit deh ni ne ong sin lel din ong lawhcing lel ding mate. Ina tua kawmkal ah hi Taiyinta thautawite vai gen deuh lai le hang. MNDAA te le tukal sung bang hi le SAC te Lashu vai ah kilemna mu zo lo mate. Ina na en kha man diam thei khang ina kilemna mu zo lo. Ahi hang ina ong pai lai ding ah ong hi ci to in na um a, ahi hang ong kilem veve ina na um a mate. Hi SAC le MNDAA te kikal koi ciang bang a tung thei dingin um na hiam ci ong dong nuam leuleu ing e. Oh, MNDAA te pen nidangin zong gen ngei ing ina amau Sente hi lian lel amau maw. Za a 90 cih bang zong hi lo, za a za Sente hin. Sen pau bang lim zat zaw mai ding uh ina, Sen sungah zong Han miu nuai suhte hin maw. In Phung Cia Sian pen MNDAA founder hi ina. Amah pen 1000 bang kum a le nu aw, Sen pi duan sit lai-a pen tua ama gup lam party ten a lelh cianga, pi duan sit sunga a lelh cianga, i amah zong Sen gama ka om sangin Kawl gama lama om ning ina, tapong thah zaw leng hoih zaw ante cih khat tawh ong kipanin beng khawng ong zuak ina ong hau gawp in tua pan galkap tha hon khat ong nei. In tua le hi Yunnan Sen asuya ochoya phoi lam tawh ong kimel theih to ina, Sente i cih bangbanga a ta ding. Tun Lashu zong ko a hi pe nuam nai kei ung a cih le zong Sente na ahi kuam tengah sepnop khat nei lai hi ding hi cih thu hi lo. In a thu a bel Kawlgam sung mah hi Sen kumpi ngiat in zong hi bangcia nemi pen cucaw sak ding cih pen phal khol lo ding maw. Sente dan pen sipuai a mi khawng ong teng ngeingai lel ding ina, ong luanmu gawp ding cih dante pawl bel hi uh ina, ahi hanga ahi a gam pen a nemi a kitat matsa khat pen keksak ding cihte pawl bel amau a lungsim a om khol lo lel cin hi maw. In tua hin ong Sente i makaihna zui-a MNDAA bel ahi zong TNLA i cihte ahi zong a ong kihei lel in cin, Lashu kim ah Senten amau i bangcia Pulan mah siman keng a ia a sepnop pawlkhat nei lai maw. Pulan mah bang a bawl uh cianga inn mun lo gam pawlkhat pen a nawk kul e. Tua a nawk nading munte pen kumpi a daih hithiat laitak hileh, mipite na amau inn mun lo gam phal kei leh nawngkai thei mahmah e maw. In sandah piahna buaina tampi tak om to din, tua teng tawh pen amau i siman keng pen zekai ding e. Tua hi cianga hih galphual dan khat a suah cianga, hih sitmi pian sunga pen amau MNDAA ten amau i control nemi sung aih le zong amau tua tengah a ut banga na sem thei e. In cih bang hin sepnop khat nei lai uh hi lel inteh, a hun zui ina ong lemto lel inteh cih khat thupi luan ngaihsut huai lo cin hi maw. Ok, tua bang hi leh bel tu laitak bang hi leh Lashu bang Luatmiauh nemi i cih hangin ah, kuamah zong om ngam tuan lo lel ding maw. Tua khit teh Senten pen bel a ut bangbang a lampi a zik ding dan ei ve maw. Tua le dan pian hi lel ei. Tu laitak zong Falam zong tua ci mai lo dia maw. Inn nei teng lah bangmah om, kuamah om kei leh lam lianpi khat a zik ding hi leh a ut penpen ut dandan a zik ding bang hiam cia khuasung ua mi om nawn lo ei ciang a maw. Tua dan bel hi ding ei ve. NUG te i makaih dan pen amau khatna Luatmiauh nemi phanti ding. Tua khit cianga hih galkap maw, Tatmadaw reform bawl ding. Tua khit cianga Okcho i bangcia Jan Dei a lepat theih nadinga bawl ding cih dan hin. A planning uh bel a tua dan hi nong zen maw. Ahi hang Luatmiauh nemi a om masasa pen bangcia buai semsem cih bang dan hin maw. In i Luatmiauh pong hanga i nek i dawn ding om kei leh mipi kuamah teng nuam lo e a tua maw. In tua ciang mipi i nuntakna taya upadi sumu lo hi limlim tai cianga mipi tena amau i nuntakna pen longchong sa lo maw, security om lo ci ni maw. Tua i cianga kuamah teng nuam lo e. In a teng pen mah lai teng pen galtai zo lo teng maw, a cimawh lua mahmah teng bel tai nang dang lom lo ahih ciang sih le sih cih tawh a ki-om teta mah pong e maw, kuamah ut hi lo. A nei zaw deuh, galtai khop ciang bang a nei a lam zaw deuhte bel khuapi lam zuanzuan in kitaitai mai cih bang dan hi maw. In a lem lo hon khat incorrect politic cih dan khat a bang cia a lemtang lo khat sungah a kipeipei kha i hih ding pen patauhuai maw. Tua bang dinmun i hih khak leh ahi tangval inn lama omten ka dinmun bang hiam cih khat dena i kipat cila ka dinmun man hi i cih pen a man mahmah hi na, dinmun man lo khawngah a om Zomite dinmun man lamah hong kihei ding uh ngaklah mahmah hang cih gen to beh ni aw le, lungdam hi. Hi ven, tun a sau vei lo a Falam bang lotmiau ne mi hong suak ding maw, dokha ne mi hong suak ding maw, kithei lo mate. Ina planning a nei nei khinsa ten zong mate. Tedim lotmiau ne mi dinga hanciam ciam ten zong i Tonzang lotmiau khin ta hi, lotmiau i cih hang ina dokha ne mi hi zaw hiam, lotmiau ne mi hi zaw hiam, ngaihsun kik ni. I tate sangkah nawn lo hi mate. Tua mah bang ina tutan ina zong Falam zong hi zahtakin a dodo hang ina sangkah thei zong om nawn khol i num keng mate, sangkah, sang kihong kik hi le hong kihong phial le zong ina i tate sangkah lohna bekbek ngaihsun le hang na khin mahmah hi man ina Tedim subuai toto nawn ding, nawn lai ding i hiam. Ei galkap ina tua dan ina i khua i tui teng i siatsak nop hang ina i Chinpi ne khempeuh sulauh tan phial le hang zong Kawlzang ah minta minta mite bang nuamsa lua mate, lal ina amau phawk nai vet lo. Tua le en Kawlgampi ki, Kawlgam kikhelsak zo veve ding i hiam, ei thaumuk tawh mate, ei thaumuk tawh i zawh penpen i mipih teng tungah thaumuk ngata sumdong cih ciang bek khong ahi ding thupi het lo ding hi. Ina thau i tawi veve i thaumuk in i mipite i kakuai zawh ding mate, i mipite lamah i pang ding, banga People Defense Force cin a, a hiang lah ei en mipi teng bachengchauh kawikawi hi le hang. I bachengchauh ciang ina i dinmun i min le i nasep hong kilamdang mahmah mate. Tua hi man ina Pu Khat Thang cih mah bang ina i dinmun mana Zomi le Zomi mah a om ding, dena na cih pen kong kuppih nuam mahmah. Kupa yo chau khuan ngah le hang nak nop lo ding Zomite mate, ngaihsun le hang bang kei bang seiku yin leng nuam lo ding. India lam hi ta le Zo, Kawlgam lam hi ta le mate. Ei teng ina kupa yo chau khuan ngah leng bangzah takin na nop tam, Naga kupa yo chau khuan ngah cih te khong zong hampha sa mahmah lel mate. Tun ei Zomi ten bang ku yang bel ka lung patau khit a, Zomi mudah do baute khoi teng am tam aw. Zomi ten kupa yo chau khuan ngah ci le cih bel ka lungsim khat bel hi maw ina i cih dan ina Zomi mudah veu baute Chin tua kimemat nuam veve ten bel Chin pi ne a bel Khalkha Zokhua min cin tua khit ciang i lawmte zong pilei ciang Chin a deih veu baute a ding cin a Chin yuan a leng om aite tua lamah kikhin le hoih ding hi cih khat maw. Gen to beh ni in la. Kikhin nading bang na mut i mit khan na kimusak khin e. Aw, Zo deihte khua, Zokhua om lian. Chin deihte zong Khalkha ten a bek a planning na nei za Chin yuan a cihsak pa maw. Ina Zomi state a kingah ni ciang ei ut ut dan a bang a le ei deih teltel hi mai tai, tua ni ciang nang koi a om ding na hiam? Zomi state mah om ning na cih le Zomi tha na piak kul ding hi mate. Ka beh ka phung sungah Zomite tam zaw ve aw, ka u ka nau teng Zomi hi ve aw, ka sih ciang hong dahpih teng Zomi hi ve aw i cih le Zomi state ngah zawh na, Zomi kupa yo chau khuan hi a di ta i ngah zawh nading ina nang koi lam panin pang ding na hiam cih ki challenge zel ni na. Kei dotna pen tam pian ina, Pi Hau Niang nang na kigin a dotna khong am le hong dong di aw, ya Pu Khat Thang maw. In dotna kong dot lian mai na sawng ya ci leuleu ni. Tuni star tam pian ta veve na pin nidang zan tam nai lo maw, tua ahih manin ah mipite star tawh tha hong pia lai un. Tuni pen nidang tawh kibang lo a, khat panin ah hong kingen, i comment pan meltheite khat in hong ngen in ah, a tawm a tam ci loin star pia khempeuh hong simsak un ci ahih manin ah tuni tak live hi khak mang limlim in ah star pia khempeuh khat pan a tam pen dong ong sim ngelhngelh ding hi ung, ong na pia ziahziah lai ung ci maw. Tha na piaksak ziahziah vo. Tha ong pia ziahziah lai ung. Ko ko a ding ko ip sungah guang peuhmah lo in ah, i tangvalte koi mun a tha pia thei ding. Amau zong ko bel ong dong man ken cia, i taten zong sep ding bawl ding a nei ciang dong man lo ahih hang nuten ka tate bang hun in a gilkial tam, ahih kei leh a khedap hi tenga koih khat mate hep man loh khat ka na hem thei diam cih khawng tawh nuten tate ka support nang, ka huh nang uh ka ngaihsut mah bang un ah hi tenga zong Zogam Zolei ah i tangvalte hi zongin ah Zogam a om lai i nu i pa i sanggam i u i nau i khua i tuite a dingin ah ka hih theih uh khat bekbek om diam cih tawh ko hi tenga ong tu hi ung. Tua ahih manin ah nang zong 10, 20 ong kihel in, tua leh cawngia dang khat ko kha sial in ah ZWP min tawh khutpham ka don mah bang un ah i ei mi a tam mahmah na hi Tulsa khuapi ah i khutphamte na na piak nading un ah Pi Cin Lun le Pi Cing Hoih tuate na contact uh la, tua le Pi Mah Suh maw, amau teng thum na contact in amaute kiangah pek khat pan a tungsiah a tam zong kisam deih mah hang, a tam i hih zawh kei le zong pek khat pan a tungsiah pang zo limlim ding i hih teh ei mi tam penpen na state mun ahi Tulsa te zong limtak na pang pha un la, hih palai Tulsa te na na contact un. Tua panin ah state tuamtuam ah zong palai kikoih tek a tuate na na contact sak un la, tua contact ding a nei lote hi teng a nong muhte uh khat peuhpeuh ahi zongin ah, tua ciang ZWP page pan ahi zongin ah ong dong in lai ong khak thei hi uh teh, tuate ah tha ong pia un la, pang khawm ni, gam i lei zun khawm ni, zun taktak ding hi hang, mi gam ah koih vet lo ding, mi pia lo ding hi hang cih ong gen phapha nuam ing. Pi Lulun tawh ka kiho ciang bang ka sun mang uh bang hiam cih leh ko zong ong kidot zenzen lo hangin ah i gam i lei ngah kik khit teh bel full time na sem ngiatngiat ding na sem ding. Tua ma bel full time a na sem ngam pha lo dan hi tua kong ei maw. Tua hin, ko pan Zogam ngah kik mateng kikhawl sawm lo hi ei maw. Nute zong Zogam khempeuh ei khut sungah om khim masiah. Nute zong khawl sawm lo, nute zong tuipi gal pan hih za hanciam ka hi uh leh no zong Kawlgam sunga tathite zong hanciam zo lo ding na hi uh hiam? Hih lai mun sana omte zong mate online pan a awngte, a awng lote zong ong hanciam zo lo ding na hi uh hiam? Tangvalte zong amau zong a nuntakna kham ei leh ko zong ka nasepte uh pen full time a kisem ngam lo mate, full time a sem hi leng ko ong awng zo lo ding maw. Tua hi ciangin ah Zogam ngah kik mateng khawl lo ding hi ung e, ong awng ciatciat ding, hanciam ding, thasan ding, maikal ciam fundraising ding hi mai ei maw. Na kiging maw. Okay, Pi Hau Niang. Tuna dotna lamah cinin ken zong khat hong dong ning in, tua tuna ya online hong kah ziahziah hi. I minam makaipite kimuhna KNO President Pu PS Hau Kip le ei Zomite i makaipipa hi ZRO President Pu Thang Lian Pau te kimuhna, i Zin Mang pan zong na na mu khin din ong lamen ing. Tua kimuhna pen makai le makai kimuhna hi bangin ah, thupi na sa nang muhna ai ke Zomite a dingin ah phattuamna bang pia thei ding hiam, i mailamah i lametna bangzah ciang om hiam cih nang i muhna maw, hih kimuhna tungtawnin ah bang phattuamna om thei ding hiam, bang lametna hong pia uh hiam cih nong gen thei diam cih tua nang i opinion hong dong ing ei. Lungdam. Lungdam ei, hih makai nih hong kimu pen kei bang thupi sa peuhmah ing maw. In kimuhna tawm lua liang hi in ah buaina khawng i tuah kiaukiau petmah ciangah a kimu bek i hih pen hawmthawhuai phial sa ing maw. Buaina i tuah loh hunte zong na kimu zel ding uh in ah tua tungtawnah kimaingapna, ki-itna pen a kho semsem dingin maw, makaite a hun zui-in dinna khawng na zang khawm zel ding e, na kimu zel ding uh. Tua tungtawna makaite i kihona tungtawna khangnoten amau a etteh ding hi ta e maw. I makaite zong kiho ho ahih ciangin ah, ei khangnoten zong makaite i zia le tongte zui ni ci-in ah khangnote na makaite a ki-en gige hi mawk ahih ciang maw. Makaipi nih a Kuki ohsuh le a ZRO, Zomi ohsuh pen hih banga hong kiho, hong kikholh khop uh pen, mipi a ding nakpi taka bangcia kilamthakna, khamuanna, khalumna khat piangsak ding. Tua ciangin ah dena i deih loh dana mataw, tatsiatna, ngongtatna, numei naupangte tungah bawlsiatna cihte pawl zong tua dan a bawl thei ding naupangte zong bangci a makaite kimuhna in tampi tak khaktan zo ding e. In hih makaipite nih i nuai-ah makai, makai cih bangah a dawldawl a om suk hi inah, a tuate zong pen na kimu zel ding uh inah, na na semkhawm ding. Mate, thu le la khat pen makaipite gen mah banga mimal vai maw, ahih kei leh minam vai maw cihte pawl hoih tak khen kaka mataw, gentehna mimal mawhna bang ahih leh omna gam India thukhun tawh kituaka upadi a ya a yi kizu ding cih dan maw. In minam vaite pawl ahih leh bangci a ngongtatna, khut le khe khiala i om ma a makaite hoih tak kiho semsem a maw. Hih piahtana khat pen a sat luat ma, a suksiat luat ma vengsak pahpah ding e. In ei tu ciangciang i dan pen piahtana neuno khat pen en pongci ceh inah golsak golsak inah a tawpna khutkhial khekhial a kiom kha thei zaw dinmun a om inah, hi thei leh makaite inah piahtana pen a liat luat ma a beisak pahpah ding e. A thu tawh maw. In thu lianpi khat zong thu neu suah dingin maimaisak ding, tua bang hileh kilemna om toto ding inah, a picing zo zawzaw, mataw a thukhual zo zawzaw pen makaipi hong suak toto ding hi lel in mu ing a, Kuki a Zomi cih, a Thahdo i cihte khawng zong nam khat taktak mah hi lel hi ve, a taktak a maw i pau pen 80% bang kitel mai e maw. In cih bang dan hi inah, khat mah i cianga hihte pawl zong makaite inah thu hong khualin, bangci a India lam ta dinga bang a Meiteite i simmawh kawmkal ah a no teng beek, a ei teng beek kilem kei leng bang cih mawk ding mataw, a tua beek ngaihsun inah hoih tak inah i kilem ding mual mi teng maw. I nam ci tawm teng i kilem khop ding pen thupi mahmah ding hi cih. Makai Pu Thang Lian Pau le Kuki makai Pu Hau Kip aina, i muhna pen ES Hau Kip. Thupi sa ing inah hong zom to lai uh hen cih tua comment nuam ing ei. Lungdam ei, Pi Lulun zom kik o leh. Hi maw. Hi, lungdam hang ei mate. Makaite hih sang inah hong kimu pahpah zaw un, tua hileh i nam sungah ngongtatte pawl zong mate, hih dan ciang hong tun loh nading inah makaipite mailamah hong kimu mu leuteh makaipite lungduainate etteh inah in a nuai-ate zong mate, lungduai zo semsem ding i hih man inah makaipite, i nam hong makaihte cidamna khansauna na nei unla, Zomite i kithutuah nading inah hong makaih siam semsem makaite nong hih nading uh hi teng pan inah thupha hong pia ung ei. Inah tua leh khat, Zogam lam le India lam manta tun, hih comment khat zong hoihsa peuhmah ing ei. Nu Khup Shalom inah gam khat ukzawhna sang pumpi ki-ukzawhna hoihzaw, Kawlgam uknopna sang Zogam kepbit ding nak thupi lua hi ci mate. Kawlgam uk nuamsa lua kisa Zogam i tan ding dah huai ei mate. Inah i dinmun kingaihsun ni ei, Kawlgam i uknop leh Zogam uk phot lehang, Zogam mahmah ei khut sungah hong tung khin leh, tua khit ciang inah Kawlgam lamah i siasi phei nop leh zong kingah hi, hong kikhonpih uh hi. Nute bang hileh mate, inn sungah, inn sung zong thu ban zo lo, papite a vak hat luaten ziten pakta khol lo mate, inn sung zing vaihawm zo inah, khuasung zing vaihawm zo kikte papite pen kipakta mahmah zaw mate. Tuna Zogam zing vai a hawm ding Zomi papi, Zogam tangvalte deihtakin tha hong san ding hi uh teh, ko zong thungetna maw bang maw mate, singkhuah khat ciangkang khat ka puak zawh zahzah hong pua ding ung a, i Zomite zing vai, Zomiten zing vai hawm phot ding hi hang. Zomi ZRA ten to dang kuamah Chinte hi ta le Kawlte ta kinei lo a, Zomite mah mate, Zomite mah thudotpi pen le i kam hih i gen kam tawh i makaite a kihopih thei minamte hih maninah, Zomi khempeuh inah i Zomi hihna dinpih inah Zomi movement kuan support a, kuan support lo hiam cih mipite in i telsiam hun mahmah ta hi cih kigen phapha ninah tun i US gam le Kawlgamte i kizop zia tawm khat i gen nading in ah, Trump hong kah to ciangin ah hiah Pu Khat Thang tungah ka dot nop mate, hih nunglam in zong na live te ah zong khat vei na mu kha ing in ah thupi sa ing. Hih VOA, RFA te Trump in ah a budget teng uh hong khak in ah tun bang VOA te, RFA te nidang bang hileh a kingaingai mate, pawlkhat bang a lungzuang bang om phial dingin ka lamen a mate. In ah hih dan hong kikhakna hangin ah Kawlgam in ah bang mate, bang a cuset ngah ding a, mipiten bang a cuset, su cu la, kawng cu la mate, nang i ngaihsut dan, nang i opinion nong gen thei ding hiam cih dong nuam ing ei. Tua US kumpi thak ci ni maw, Donald Trump a diakin ama a sui ah hong hih ciangin ah USAID i cih USAID pen hong khaktan ci ni maw, a diakin Kawlgam a ding bang million 45 khawng ci a, tua budget te hong khaktan ciang a, hih a tua tung, a tua mi khu a media nasem khempeuh hong dinkhawl pah uh e. In, i theih tek mah pen VOA ahi zongin ah RFA te, RFE a kicite, tua ciang DVB te, Mizzima cih dan, media pen mah media honpi khat pen hong dinkhawl lo uh e. In, ahi, a taktakin bel, ahi te zong a gawt nuam, bangci a thuman lo pawlkhat a gengen teng zong lah a gawt nuam hi in ah, a diak a bel, hih kumpi thakpa Donald Trump i ngaihsutna a bel kei i tongtat chan maw, Democrat lamte i gamtatna teng khempeuh pen aman sumai nuam ahih ciang a, ahi Republican le Democrat te i kikal kidemna teng pen international community in zong a thuak lawh kha dan hi ve, a dinmun bel maw. In tua hi in ah DVB cihte pawl, VOA, RFA cihte khawng in zong a thuak to bek tham lo in ah, i NGO nasepna pawlkhat tua ciangin ah, hih a diakin gal tunna ci ni maw, Kayin gam sung khawng Chin State pawlkhat ah zong hi in cin, hih NUG tungtawn ahi zongin ah tua ciang NGO nasepna pawlkhat tungtawn in cih khawng, American Vision cih dan, tua dan nasepna pawlkhat te i nasep pen dinkhawl hiau ding dinmun a suak maw. In lam khat pan a hoih lam Pasian in Zomite i thungetna hong dawng hi in te zong ci lel ing e, ahi dan kikhak ciang a bangci a amah ahi America te i huhna paulap a pen, ci mai leng, CNF ohsuh mahmah in zong a tuate pawl khawng tawh amau i thahatna pen behlap theihna, sawk theihna khat bang sim neih phial leu kilawm sang maw. Gentehna in, galkapte amau, CNF galkapte huh nading cih dan in ah pawlpi min khawng tawh tampipi check khawng a at in ah ahi keite khawng uh pen a pawlpi sumpi zong hi taktak khol lo ding in ah, i NGO nasep nading a, i tua Kawlgam vai a a kipiakhia 45 million sung pan lawmten sawk theih kiaukiauna khawng nei a, tuate khawng a pawlpi banpi a tua bang khawng a zang hi zong hi zaw thei maw, ei upmawhna ah. Tua hi in ah, zuau thu le thuman lo a, a lalthang mang sum hon khat pen, bangci a, pammaih a sa hi mai lo dia maw, kum Donald Trump in tua hi in hong, hih bang hih giatna hang a Kawlgam sungah phattuamna pen om zaw ding dinmun a a mu mai kai ve, kei bang maw. Tua hi kei leh sum in na sem ahih ciang a, a gilo ding, a tatsia ding teng zong tatsia zo e, a tua sum vang a maw. Tua bang khat hi in ah, tua ciang ah, i theih ding ah maw, i theih mahmah ding ah, hih ci mi, kei bang dan a, bangci a layman mawkmawk ci maw, ci ni maw, mi mawkmawk, naingan yi tama khat ahi het lo khat nangawn in ka ngaihsut ah. In America gam, America kumpi in pen leitung bup ah amau i thukante pen mun kici teng ah a khah zihziah lel e. Kawlgam ah zong CIA tampi tak om ding e maw. In hi in ah Kawlgam naingan yi pen ei sang zong tel zaw ding ahi ve hi America kumpi in maw. Tua ahih ciang a Kawlgam ah hih SAC sangin a gina zaw, a pattah huai zaw thautawi kipawlna om leh America kumpi in pattah khin ding ahi ve tua pen maw. In tua dan om het lo, mu keuhkeuh lo uh hi lel ahih ciang a, ahi Kawlgam pen ahi SAC khawng mah in deihtak a makaih ding hoih zaw lel ei cih khat pen ngaihsutna zong nei mai kha ding uh maw. In tua hi in ah tuna pawlkhat te in ah gen kisam in hong gen suak ning maw. Sau pian ta leh. Kinga ei, kinga ei. Pawlkhat te in ah, tuna KIA la hat mahmah ta, AA la hat mahmah ta, Chin State a la CNF maw, Chin Brotherhood maw hat mahmah ta, hih gam thum, hih state thum pen suakta dingin kipawl in gam thak khat piang ding hi khawng a ci mawkmawk om e maw. In a nuihzak huai mahmah ci ni maw, piang ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh Kachin State, Kachin Pyine bekbek ah a Kachin te sangah Kawlte tam zaw ta e, tua sungah a mi teng maw. In Myitkyina cih khawng pen Kawlte a dim ha om ta. Ahih ciangah zuikauhpuai khawng bawl leh a Kachin te pen bang cia majority hi zo nawn lo maw. In Kawlte khawng, minam dangte khawng tam zaw kei. Phakan khawng cih bang a Kachin sangah minam dang khawng tam zaw gawp ta cih bang dan maw. Yakhai ci leng galtha a hat ding tawh kibang mah uh. Ahi hanga amau pen Kawl a suak ding ahi ve. Kawl naingan hi tama takte na Yakhai pen tel le maw. Hihte pen a hit ciu le a miu tong zo ding hi a ci. Ahi hang hih bang a thahatna khat uh Kawl galkapten zong ahi ciang khat a koih pen tua amau Bengali i cih maw. Amau le amau bel Rohingya kici uh in a tuate tawh hih Arakan tat, Yakhai tatte pen a hihte nih kisusak den kei ding cih pen SAC te i a sunsiah ding vua a koihsak hi na, a suksia lua a ong tat ding taktak uh bel Kawlte zong hih Kawlgam SAC ohsu in zong phal taktak lo ding e. Tua ciang hih teng gam khat piang dingin AA tawh Kachin tawh gam khat piang le zong a Zomite amau tawh kipawl a gam khat piang ding i ut diam cih khat zong a ngaihsut huai lai e. Kei bang a ut khol lo hi mai. Kei zong ut peuhmah tuan kei maw. Lem lo limlim ding tua sangin ah hih pi mah lamte pawl tawh Pi Thawng Suh seidat hoih tak nei a naingan ia ia a hoih tak kim zong i ta ding zong met huai zaw lam zong om zaw tham ding maw. In tua ciang AA bang, Yakhai bang galkap tha zong hat cin ni maw, zong man phial mah a hiang suak lotlat yi amau le amau tuam din nuam ding hiam ci leng ding lo ding huai ve hite maw. Bang hang hiam ci le tuam din lian le uh kum 10 sungah dena i gen Bengali ai kei le Rohingya ten a gam uh pen luah mang ding ai ve. Amau bek tuam din ta le a tuam din hi le a Kawlten zong la huh nawn lo ding. Aih cianga hih khamul neite na a Yakhai gam sunga amau pung mahmah ih cianga maw, a Yakhaite sang tam zo lian dingin tua cianga Yakhai ta dinga buaihuai mahmah ding cih pen Yakhai makaiten zong thei cianga Kawlgam panin ah khuaithuat yi peuhmah ko ngaihsun kei ung ci a naingan i tamaten gen cih taka gen maw. In tua ciang Bangladesh i cih pen a biakna uh khamul neite hin India ci leng la Hindu ai kei le Mizo gam tawh nesat teng a bang Christian ci ni maw. Tua bang hi na, tua cianga a Kawlte tawh a kipawl lo bang hi le Kawlte Buddhist hi maw kaih cianga a limlima pen ahi a biakna vai le ziancimu a yah mahmah Yakhaite pen Kawlte tawh kinah vawh zaw limlim, biakna kibang lian uh aih cianga maw. In tua ciang a ngeina uh zong pawlkhat kibang zaw limlim. Aih cianga Kawlgam pana amau a khuaithuat ding pen cikmah ngaihsun ngei lo a um kai ve Yakhaite in maw. Galthu ah hong hat ding bang amau i naingan i lula chet luhen sandah khat bel om in cin. Ahi zongin a khuaithuat yi lamah amau manawh lo ding. A khuaithuat ni ni ua pen a Yakhai gam pen minam dangte khut sungah kum 10, kum 20 sungah bel a tung ziau ding e. Nang zo vet lo ding uh maw. Tua dinmun hi lel a um ka hih cianga, hih Yakhaite khawng, Kachinte khawng tawh kipawl a gam khat din ding cihte pawl bel bangci a sun mang a sen zong hi lo in a, a naupang vai mahmah ngaihsutna maw, naingan yi a tui khaw nei taktak ta ding, a hi thei het lo ding thu khat hi cih tua gen nuam hang ei. Tua ahih cianga hih Yakhaite khawng peuh muanga, Kachinte khawng peuh muanga, tawlan yi khawng i sep langlang sang, aina, ei le ei mah kimuangin a Zomi teng mah tawm taleng tam taleng maw, ki-it liailiai in ma pang khawm ziau leng a man hi lel e. Aina, tua ding a thupi hi ziau phot tu laitak. Lungdam ei. Hi lua ei, Zomite a mapa, i mapan ciang nop sa, muh nop zong sa ing ei, zong etlawm zong sa ing ei. Tukal sung bang hi leh ZNB te, ZNB Malaysia na a nih veina Zomi concert bang na ong bawl khol, late la ngai, a sate la siam sa peuhmah ing ei mete. Pi Hau Niang, nang na en kha hia? He, en kha e. Lai pana, a ngah lua hi tui bang luang liang e. Hi ven. Zomite maw, ei le ei kicihna sungah zong kipiti ngiat mate, i lung zong kim ngiat ei. I minam a dingin a, pawlkhat in bel ko ong hi niang nuangte no zeta le niang nuang khawng ci mate, niang nuang in nong mu ta zong un a, dinmun mana, i minam mana i din photphot ciangin a, ong pi ding khut Pasian khut bang lian mahmah i cianga niang nuang khut na ci uh pen a thahat mahmah khut ong suak ding hi mate. Ina i lametna nite Pasian in a khat khit khat ong tangtung to sak tak, saksak in a, mailamah i Zomite lametna, Zomi kupa yo chau khoi ya di ta zong ngah hamtang ding hi hang ci mate, lametna tawh, upngamna tawh, biakinn sung bekah a kipulak hi lo in a, online pan zong Zomi it le veite na upngamna tawh pulak kholhkholh ding hun hi ta hi ci maw, gen ni in a, tun BBC, RFA te khawng le VOA te khawng kei bang khat veivei ciang Pu Khat Thang gen ka thukimpihna maw, bang hiam cih leh ko dan a bangmah thei mel lo pawlkhat in a, VOA le RFA khawng na ngai ngai in a, ahi lo dingpi teng na ngaih sunsun e, amau gen khempeuh a man ding khawng na kisa mate, khat veivei ciangin a, kei pen i dinna mun a man hi napi in a, i ngaihsut pen amau pen liberal takin ong na taipih na hi gige maw. Ina nidang a, a laisai hi teng thugen khempeuh 100% ka up pahpah pen na hi khet kei ve e. Kei a liberal nuam het lopi khat hi veng e, ka lungsimte cin a, amau bang gen le hoihsak mahmah mate, democratic te bang hi le liberal i cih ciangin a, mi khempeuh tawh kiho khawm thei ding, mi teng tawh kithupi sim thei ding cih dan a ong gen in a, mi teng tawh, ei zong a liberal khawng ki-ut mang e maw. A hiang liberal hihna sangin a, nang i dinmun le nang hihna taktak a khauh taka na dinna kei bang thupi a sa zaw maw. Tua hi ciangin a, hi amau lam tampi tak ong hoih zaw in um mah ing. VOA, RFA tungtawnin a ei Zomite bang bel phatna ngah ngei lo i hi te mate. Ina ei Zomite dinmun zong banga ong picing tuamin mailamah lam en ing in bek tham lo in a, pawlkhatte a ding bel lungvuang mah ding maw, neu a kipan VOA, RFA te kingaingai, kingaingai in a, hua pek pan i ngaih i cianga a music te mahmah zong kisuai mai mate, a hiang in a kan taktak leng a gen khempeuh hi le het lo a, a gupte uh gum vinven in a, a paite thu a hoihna khat mahmah a gensak nuam lote hi lam kinung phawk sansan mate. A hiang tuni a na mai guate ong gen khempeuh a bek a 100% hi maw. 100% hi, Zomite ka itna uh ka sungtawng pan un a ka it bua. Hi Zomite ka itna hang un a ko mimal hamphatna ding bangmah om het lo hi. Ka sungtawng pan uh a ong piangkhia thute a genkhia hi ung ci maw. Tua kizasak nin la, a tawpna kuankuan lamah ci ni, bang hiam cih leh i naite zong cing to kuankuan ahi teh, a khup zel uh. News ten zong a kasa khawng tawh, stock khawng tawh khum zel ahi teh, Pu Khat Thang ong om ahi teh, mi teng in zong Pu Khat Thang a om ciangin a, businessman in zong na mu kha hiam bel thei lo, kei bang bel hi sipuai a lunggulh ten zong na en kha ngelngel ding ahi teh, tu laitak bang hi leh stock te kiam cih takin a kiam in a, stock Pu Trump ong kahto ding cianga ei mi pawlkhat in zong, ei, stock hoih tuak ei cin a, deihtakin na lei kha mate, a lei zong tampi tak om ding hi hang Zomite. Tua le hih Pu Trump hong kahto ta, Trump le ama kumpi ukna sungah nunglamin zong bel khat vei gen khin ta cin, hih stock te bai, nang i muhna tan ciang mate, man thei man lo thei ahi hangin ah nang zong business lamah a lila mahmah khat na hihna tawh kituakin ah nang nong gen thei dia, mailam a stock te bang ci thei ding cih mate, tawm khat nong gen thei dia. Thu hamsapi khat hi in maw. Stock market i cih zong Wall Street te a diakin mihaupi teng ci ni maw, ina hi stock market tawh kisai kumpi lam thunei pawlkhat tawh na sem khawm a, amau hong makaih toto hi na, US stock market pen le naingan yi pen kitamsai mahmah maw. Naingan yi a hoih a le stock market zong hoih ding cih bang dan hi. In kumpi pen tuna amah piupian piang le yi dan khat hi mai ai ve tua, nidangin zong Republican le Democrat pen a zo zo zon kumpi kihi ina, ana kiluai ziauziau ina, smooth taka a paito deuhdeuh pen. Tu tung cianga tawmkhat a tuam vilvel a hi, Republican lamte conservative ohsuh ci mai ni. Amau pen sia, gam i paidan pen bangcia amau i deihdan tawh kigamla sa pian ta ci ni maw. Democrat lamte hong hat luat pen Obama huna kipan, Obama khit cianga Biden in hong zom to lailai ahih ciang maw, kum 12, Clinton hun peka kipan pen na tampi hong sem toto uh hi na. A diakin Middle East lam pana gambela hong lut te pawl pen hangsan salopian tau ci ni maw, hangsan salopian ina naingan yi khawngah zong nasia taka hong thuk lut zo uh ci mai ni. In tua cianga siang gen leng, mikang lam pian te pawl ci mai ni. In America gam pen bang le bang le a gam nei tuam om lo, a gam nei taktak pen Red Indian te bek hi i cihte sam hanga, ahi banga gam thupi gam lianpi khat a suah nadinga sisan naisan tawh do a, a mapang pen hon khat na om e maw, mikangte mah hi diakin, mikang le mivomten, mikangten pen nidanga sal dinga a mat uh mivomte pen England pana na tonpih pah uh e, hi gam a sat uh ciang maw. Tua banga a kiom to hin. In ahi ei a nunglut diakte pawl ci ni maw. Ina cia mi tam welcome lo mahmah uh ina, leitung bup phial sama lutsak ngekngek ahih cia beisa kum tampi sung tua teng pen pilna khawng hong nei to pian, hong hau to kei cih pian khawng a om cianga hih danin sawt pai suaksuak mawk leng hun khat ciangina ei a gam sat masa pawl ci mai ni maw, val kha thei ding hiang cih pen amau a lungsim tawnga om gige hin. Tua teng huhau a, hi tua Trump hong kahto ciangina hi Democrat lamte gamtat sia teng pen a lum a let suah mang ding cih bang khat maw, deihtaka reform hong bawl kik dan uh hi na. Tua huhau a naingan yi huzat pen khauh lo mahmah ahih cianga sipuai lam pen deihzah bangcia kikalsuan kita hong taipih thei lo ding suak ve tua let's see, a sui a in maw, Trump a sui a in. Tua in naingan yi piuh pianpiang le mu pen a diakin hong limbawl masa suakin sipuai lam hong thanem ding cih pen mi kimin kimu ahih cianga tua hanga stock market zong hong kiam phot suak ve maw. Tua ciang Warren Buffett i cih bang bel mihaupi khat in kum 94 khawng phata in, hih pa pen kum 8, kum 9 phak khawnga cia stock market kimawl ta, stock lei ta maw. Tua ciang kum 12 a phak cianga real estate business khawng kipan ta cih bang dan in. America gama dinga mihau mahmah le a tuihcong nei mahmah mipil pi khat hi na. Aman pen tu laitaka American stock i market pen a man ding taktak sangin tam man zaw lo lai hi ci maw. In a za 200% bang tam man zaw hi ci maw. Gentehna in ah 10 man ding khat pen 30 bang man cih dan e maw. Tua ahih ciangah hong kiat loh phamawh ding hi ci-in ah amah bang sum tampi a nei ahih ciangah amah zong investor khat hi in ah, aman a sum teng pen cash out phot in ah, a kiat ding ngakin a kiat khat ciangah aman pawlkhat bel lei lian dinga kiging cih dan maw. Tua dan pian hi in tulna zong hong kia in ah a kiat pen a thuk kiat hi nai khol lo ci ni maw. In mai kum tu zawh kum nih kum thum bang ciang tua sang hong suk zaw mai thei cih bang dan hi in ah, stock market ah investment a bawl kei ding hi leng bang hi tua stock lei o tun hoih khan ci ka cih ding bang kei bang a thei lo mai. Kei zong tawmtawm i thei in ah zong kimet zuahzuah khol lo mai ci ni maw. In a kidin khol kei phot ci ni in ah in tua hiau tua hiau cih theih ding pen tu laitak hamsa mahmah khat hi. Bang hang hiam cih leh nainganzi tawh kibuai lua in ah sipuai lam pen tua dan a hong hi vangvang zo pak lo ding hi maw. Tua ahih ciangin ah i nasepte khawng hanciam mahmah phot ni in ah tum khol ni in ah in i Zogam ah stock ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု tua i Zogam a ding pia khe ni mate ZDF bang in ah kuat khat ciangin ah 600 ta in ah mipi tungah kitangko hi in ah tua kuat khat 600 na ci uh ko a ding a bang kuat a hia ci a dotna om kha ka le kuat khat 600 i cih ciangin ah na kihel nopna mate Zogam le Zomi a ding na kihelna a nop thei dinga i seh hi in ah a kuat khat maw kuat nih maw na ngih zawh zahzah kihel lecin tua in pen mataw ei bel zong va kiciah kik lo kha thei maimah ding hi maw. Tu dinmun tawh hih teng America khawng gam thumna khawng gam nihna khawngah nuam kisa lel vang zong kiciah kik kha lo mai ding hi. Ahi zongin ah i gam a cing a ngak i nu i pa i khuapih i tuipihte om hi maw. Tuate a dinga khaici vawh in ah amau i gam i lei i panpihna tawh hong zun to hong zun to ding. Hun khat ciang i tu i tute i tate khawng in zong bel hong kan kik zuah nai lo ding. I tute maw i tusawnte khawngin ka pi ka pute cih hong kan kik ni khat uh om dingin tua hong kan kik hun cianga i lah theih ding i Zogam i cih khawng nam nawn kei leh zumhuai peuhmah ding e maw. Tua i cianga minam it minam vei i cihte tua teng mah khangsawn tampi takah i Zogam i Zomi pen a khangto le a picing mataw hong piang ding generation te a dinga angtanhuai kipahhuai mate gongyu-huai gongyu-phuai ahi ding mataw gam le lei i neih zawh nanga a hanciam hi ve. Tua hi in ah tu laitak stock investment bawl nading dinmun i theih kei leh Zogam ah stock a na hi mai ei. Manpha mahmah ding dan khatin ngaihsun ing ei. In stock a hoih ding ka theih om leh ka theih ciangin ah hong gen kik zaw ning ei. Tu laitak stock hoih Zogam a ding maw. Ina. Zogam stock a kiat mahmah laitak tu laitak lei lian leng vel a khan hun cianga na tu na khang na ta na tusawn donga khang tampi tak a hau ding na hi ta ve. Lungdam hi. Zogam stock kuat khat pen 600 hi lo dia maw. Bitcoin te bang tu. ZDF kuat ahih leh 600 ci ei maw. ZDF kuat ahih leh 600 i lian. Nupite kuat bel 10. Women power te kuat. Pe khat pan a tung sia i lai ei. Pe khat pan a tung sia ko a bel a hiang a ko a te bel stock tawh gen ding hi leng bel bang khawng ai tam pe khat pan a tung sia i ciang a. Dawk zong hi nai lo lai ding mate dawk. Siba cih dan khawng ai dia. ZDF pen tu laitak kuat khat 600 ai ciang a Bitcoin lai hi lo deuh ding bang tawh kituak ding hiam thei lo hia. Ba be phitphit Zogam a ding invest ding maw. Ngaihsun mai ngei ei tuipi galkai ei om ina. i Zogam ah, ei a vakkhia danin kingaihsun leng mate khat vei teitei ciang i tu i tate va ciah ding ci. Ei nang na inn, na vak kal in ah huihpi hiam khat, mi gilote hiam khat in ah na inn na susia leh na tun kik ciang na inn na om nawn kei leh teh koici khansa ding na hiam? Tuipi galkai Zomite in mate ei hih lamah i om ciang khat vei i om hangin ah khat vei teitei i gam a ciah nuam lo ding i hiam? Tua i gam i cihna munah Kawlte le i CNF te lai khawng, hih pawi lai khawng na kisin kei leh i gam i kici ngam ding hiam? I gam i khualzin kal ah a man loh ding, a pan, a cing a kem ding tuipi galkaite hanciam ding, a nung a Kawlgam mihaute in zong zui ding hi uh ci ei cih mate. A tun a tuipi galkaite pawlkhat panin tuipi gal panin ong saisai tun khawng ci e mate. I lunghimawh hi ven, it hi ve hang, i kisai zek lo ha mate. Tua hi ciang a ko zong awng kei ciang bua, ko na leng hi za awng ko le no it semsem ding na hi ciang bua, no zong deihtaka na sum na pai uh tawh ong pe, ong pangkhia ding. Tua sum le pai tawh pang zo lote thatang hi lian mate. Khat mopawi a sim in ah amah zong sum le pai nei lo a ciang a kei a dingin ah thatang na cihsak o cin ah hia ka nupite lai-atna sungah ama a pen thusate lai-atna sungah tua ni a pen a mopawi a la, a lep hoih pen thatang cia kiciapteh sang maw? Tua dan mah in ah Zogam a ding nang thatang maw, sum le pai maw, koi dan a ong ciaptehsak ding keu hiam? ZDF stock lei ding maw, women power te maw, a koi a hia stock te bel available zihziah ei maw? Supom lo hi stock te. Ni in la, nuam ei, Pi Hau Niang den a star sim ding i cih zong mangngilh nai khang mate. Pi Hau Niang mangngilh lo, mangngilh lo, hun nong piak teng sim ding. Ok, hong sim dih o. Sim thei ta. A tam pen pan hong pan ning e. Ok, ok. S Khai 1200, wow, Cia Tuang 1000, Pa Pau Piang 200, Cin Thang 119, Lian Lian Phaipi 100, Nia Niang 100, Mua Muan 99, Beisan Zam Lian Mang 50, D Theng Cing 20, Peter Khai Talek 20, Siam Neu 2 hi. Khat pan a tungsiah kipang thei ei maw, lungdam mahmah ei. Khat pan a tungsiah vekpi a kong sim hi ei, tuni lungdam lua maw. Nupite bang khat hi le zong nui hulhul hong ci a, lungdam takpi e. Nupi, meigong nupi in zong a sum piak maw, tam het lo e, a hiang Pasian muhna, Pasian a percent tawh a na tuat ciangah tam pen khia maw. Tun Zomi Women Power zong nong sum piakte uh ko ka lung uh dam ngiat mate. A percentage tawh i tuat ciangin ah pawlkhatte a ding 50% zong pia khia zong hi thei maw. In ah ei percentage pen an ei tekin thei i hih manin ah nong piak khiatna zahzah uh Pasian in ah a tamzaw thupha tawh hong thukhen o. Zogam a ding i mapannate a supna sangin ah metna Pasian hong suaksak zaw hen la, innkuan sung cidamna, ludamna, mimal thahatna, gam thahatna hong suaksak ngiat hen o. A tawpna dingin ah Pu Khat Amen. Hih tengah tu mahmah hong lut lian Khup El Khai MT 1000 maw, hong lut ve lai, wow, wow, wow. Lungdam e. Lungdam lua Khup LT, Khup El Khai MT. Hi e, in ah, dena i sihgalna mate a bei, a pia khe nuamte i om khak lai le zong khat bei gen lai leng hoih in te mate. Khat bei, sihgalna, sanggamnu Hoihpi, Hoihpi hi lo, Deihpi. Deihpi hong nusiatna hangin ah siatbatna sihgalna a pia khe nuam i om khak leh tuate a dingin ah, India ah, GPay ahih leh, 9863339251, 9863339251 le US gam ah 667-351-2852, Mangpau, tua teng panin na zel thei, GPay tawh zong na khak thei hi uh teh. A zenzen in ah, Malaysia pan zong khak nuam bun bun ung na ci uh leh zong, Malaysia ZWP ten hong na letkhansak thei ding hi ci, hong gen nuam ing ei. Pu Khat Thang, nang kong dot khak lo uh, nang mimal mate, na gen nop balbal leh, na mangngilh khak maw? Hih mipite tungah theihsak nopna na neih khawng, gen beh nopna na neih khawng om leh hong gen lai o. Tua dan om tuan kei na, Kawlgam ah tan, high school te lai kihuan khin idea sang kihonna sunsunte ah, tua hi na Kawlgam sunga om, Khangnote pen galkap ding khawng a hong kimawhkaih thei ziau ding dinmun khawng om thei ding ahih ciangin ah vaksuk vaktoh kidophuai mahmah ding hi cih tua pulak nuam hang ei. Tua ciangin ah ahi dante panin ah i kidal theih nadingin biakna siate, biakna lamah kipawlna makaite in zong khangnote mailam ding hoihtak ngaihsutsak in ah, gentehna in ah biakna nasem, biakna sangah huanthan cih bang dan khatin khangnote khawng zong mataw amau a dingin ah mun muan, suak lungmuang taka hong kimawhkaihsak loh nadingin a muhdaw sawng kat cih dan maw, huanthan kat cih dan khawng biakna sung pan zong kipiakhia mai in ah, i minam sung kihutna, kidalkholhna khat zong neih kholhuai mai ding. Tua hi in ah a diakin khangnote pen mawk vak gawp dingin ah lam kongzing lampi khawng zukham ankham cih banga i om leh pen tuate pawl pen hong kikai ziauziau thei ding dinmun ahih ciang Zomite a diakin kidophuai ding hi cih sangkhak hi ta ahih ciang maw. In ah inn khawng mah om khinkhian in ah nu le pate nasep huh cih bang in ah khangnote in i hun zang ni mate. In i cim mahmah leh laibu khawng sim cih dan maw. Tua khat in ah hun zang ni, vak thap gawp lam sang pen khiaphuai mahmah ding hi cih inn lama dingte deihsakna khat hong gen nuam zual ing ei, lungdam ei. Tua leh i dong nawn lo ding ka cian ka lung himawh pian giauguau in ah dong lai mai ni. Pu Khat Thang tungah mate bang hiam cih leh news pawlkhat in hong na ngai sansan zong om veve ahih ciangin ah Ukraine le Russia vai pen tuni gen kha mahmah nai lo mate. Hi zong a hot news mahmah ei teh tua nong gen beh mai dia, tua khat mah hong gen suk lai mai aw Pu Khat Thang. Zan sau vei ta leh nang a pan ka cihna maw. Ukraine pen amah nidanga Russia gam suam mah a kihel gam khat ahih cianga Ukraine i cih sungah a tamzaw pen Russia te mah hi ve maw, a mi maw. Tua hi in ah amau pen tua ciang Russia te i nidanga Soviet pi thawng su ahih la hun lai ua nuclear datphawng phu pawlkhat pen Ukraine gam sungah a om ahih cianga tuate pen mi galte khut sungah a tun ding Russia kumpi in phal lo ci ni maw. Tua ahih ciah tua a omna kuam teng pen Russia ten bang ciah encik den, bang ciah hihte pen ei a hi, ei tawh kisai hi cih khat lungsim a nei den uh. Tua kim lai a tua Zelensky a kici Ukraine te i zohsian menta pa tamdang suah dihdih cianga galdo khawng zohsian kizaih dan khawng ngaihsun kha hiam, gal hong om dihdih mawkin tua pen a kibuaipih i theihsa tek maw. In a man ah Ukraine pen NATO gam a phoih huan khat hih ding hanciam mawk ahih cianga NATO gam pen bang cia gam cheh thei nawn lo ding cia amah agreement a om khinsa ci ni maw. Ahi zongin ah NATO te nong cheh toto in tuna Ukraine Russia i bang cia Russian Ukraine khawng ko a hi a cih nop khinkhian laitak Ukraine ten ko NATO join nung a cih mawk dihdih cia tua pana Putin zong a lungkim nawn lo a galvai tawh tua ciang dinmun a suak uh hi in ah buai mahmah maw. In honpi khat Crimea kuam teng ci mai ni maw. In Russia tawh a kinai kuam teng bang Russia ten a teng paih zo kik suak ve maw. Tu laitak hong hat uh. Putin pen amah smart mahmah bilbel in ah Russia galkap tam zat lo maw. Russia galkap tam zat dingin galkapte si leh a Russia mipi mahmah in ah a kumpipa uh deih lo ding, sandah piah ding cih khawng mukhol ahih cianga a man tua tapong pawlkhat gangster pian ahih kei leh tua North Korea galkap cih piante sum tawh cial in ah tuate gal simsak cih bang dan ne maw. In tua bang khat a om in ah hong gal lamsang hat to tua ciangin ah Democrat te i uk a nung, beisa Biden hun lai in ci leng American in ah sum le pai hi ta leh, galvan hi ta leh, a nung pan a Ukraine te pen a thauhpuh a sem ngenge hi in ah, Trump kumpi hong suah ciang a tua teng khawl ahih ciang a Ukraine zong lah a din, cihna hong thei lo suak ve maw. A gawl a kigaksak tam, a kigaksak suak ahih ciang a, a nak thei nawn lo dinmun a hong om ciang Russia in zong thu sit hong sen ciang a, hong muhnop toto in ah Ukraine pen hong thanem ci ni maw. Tua hin Trump in a genna hih galvai tawh kisai in ah American te in ah sum tampi zong pia, galvan zong tampi hong huh khin ka hih uh ciangin hihte pen nong leibat uh hi maw. Tua hin hih pen nong loh kik ding uh hi, hih tawh kisai sit zaw ci maw, compensation pen Ukraine in nong piak uh kisam hi, tua dingin billion 500 hong pia un ci in ah ngen. Zelensky in lah hih pen leiba dan ding a hong kipia hi kei ve, hih pen grant money maw, huhna dan a hong kipia dan in ngaihsun ung ci. Trump in hi lo hi, hih pen nong loh ding uh hi ci ahih ciang a billion 500 ngen. Ahih hang a, naingan hi a lihla taktakte genna ah bang ci uh hiam cih leh Trump in billion 500 a nget pen tawm mahmah hi ci maw. A tu tawh hi leh tuat taktak leng zong ahi ding mah hi ci. Ahih hang a hamsa sa e, Zelensky in ah. In Trump in billion 500 a nget pen a zenzen in Biden hi leh maw, Biden hi leh gal a zawh dong hong huh suak ding in ah, tua khit ciang a Ukraine gam pian le thu thawng i ding in a na sem ni ci ding in ah Ukraine te hong si yung ding in Ukraine kumpi le mipite zong lungdam mahmah mai ding uh ci ahi ve maw. In ka lai US te hoih ta kei, i galvai lah hong seppih, tu in ah i gam zong hong zunpih, a kisia teng, inn sia lo sia teng lam kiksak ci ding in ah, US te pen hoih muh mahmah ding hi ci maw. A tua bang a pian le thu thawng i US kumpi in a sep kawmkawm a Ukraine gam a amau deih tua rare earth a kici misia tattuh teng pen dollar trillion 12 man ding bang om ci ahi maw Ukraine gam ah. Tua teng pen lawmten a nawn sawm mang ahi ve. Tua le Trump i billion 500 nget le trillion 10 bang koi tam zaw ding tuat ziau leng maw. In Democrat te i ngimna pen bang ci a, hak lih le a kikhem cih dan khat a amau pen tei, hi naingan yi lam ah a khuak uh tai lo mahmah in maw. In mipi lah lungkimsak ding, America ten huh ei ci in ah lungkimsak kei ding, a yang tua kawm a amau hi misia tattuh teng pen a trillion tampi man a America company mihau ten a luah sawm mang ahi ve. Tua hin Trump in pen tua dan kul sese lo maw, ama pen luai chet om lo, khem om lo, a hang a hi sum kong piaksa teng un a met tawh nong loh ding uh hi, tua pen billion 500, tua pen nong loh ding uh, tua nong loh kik nading uh na misia tattuhte uh pen ko sem ding, America company te hong paisak ding, tua billion 500 ka ngah dong uh ko sem ding cih thu hi lele maw. Mang suk ziau le a met mahmah ding ahi ve. A yang mang le la, teih kha ciah kisa kei le, Russia, hi lo a Ukraine mipi ten zong Zelensky pen a zahpih ding uh, a deih nawn loh ding uh patau kei in kikhauhsak kei pongin England le piantip ten bel huh ding ci pong ve na, a yang a tua ten a huh zenzen hang a sum tha tawh bel huh zo kha mah un teh, a yang gal tha ah Russia ten tuate kihta lo ding e maw. In Russia te kihtak taktak America bek mah hi zaw in ah, tua hi in ah America mah tawh na hong sem khawm dingin Trump i cih dan mah a, tua Russia ten ah Ukraine gam a laksa teng uh Russia ta hi suak mai ding. In ah a cian lai a gam ah bel a gol zaw cian lai sam ven a tua teng pen America ten ah Ukraine te huh a na seppih ding cih thu hi mawk in. In den a i gen dan a hi Zelensky pen America gam muanna le NATO te muanna tawh Russia do ding a hong va kipan kengkang e. Tua hi in ama tha bek muang lel dingin ama zawh ciangciang tawh om hithiat leh a gam zong hih ciang dinmun tung lo ding, met zaw tham ding maw. In tua hi in Zogam ah zong ei tha ciang muang lel ding e. A CB te tha, a CC te tha, AA te tha cih khawng muang a galdo ding a i kipat lenglang le pen ei pen a tawpna ciang a a val ding suak ding ve maw. Ki-awk lingleng ding e. Tua dan dinmun hi ei, Zelensky tungtang a pen mi tha peuh muang a gal kihangsak gawp ding hi se lo maw. Ei tha i hat nang a om khiankhian ding, ei le ei mah bang ci a tha khol ding mate, hat sawm photphot ding. Tua khit ciang i kipat le kipan ding e. Aina in mi tha muan ciang a cimawh ahi ta ve tu. Zomite zong mi tha lah muang se kei ni maw, Pasian mah muang ni, Pasian nei hang. Ina Pasian muang ni, tua ciang ei tha mah muang ina i sep ding pen semto zetzet ding, tua pen thupi zaw ding hi. Maw, CB peuh, AA peuh, KIA peuh, tua peuh, SAC peuh muang a i kitat lawnglawng le pen lemtang lo ding hi hang. Mate, dohkha yauh lel ding mate. Tua khat dinmun kitung thei ding ahih ciang a kidophuai. Russia tungtawn a tenkhansa ding khat hong gen kha pak e. Za peuhmah ei mate, Pu Khat Thang in thu hong gen ciang a, a koi koi ah pa a stock gen ta leh bang nai ngai i gensak, sipuai i gensak le zong Zomi ah hong tun veve ciang a, Zomi bangzah taka i thiam mate, kilang mahmah hi ci mate, koi koi pan a i a gen ta zong a Zomi a ithuai dan, ei le ei kiphungvuh ding a kul dan, tua teng a hong tun veve ding. Russia le Ukraine a i etteh theih ding na om kawikawi e. A sungah bel Zo i a bang le yin khuai pi ro ci chin de sui e, ci me sui in ci. A lungtang en thei le a sungah bel Zomi na dip pit pet in um ing. I Pu Khat Thang mawk pen maw, thupi sang ia ti ngei. Ina kei bang zong thu hi dena leiba sik, Trump in a billion 500 sik na ci le, kei zong KIA te le TNL te leiba kisik bang na ngaihsun kha zeze ding ei mate. Amah zong leiba khawng kisik ci, kisik mate. Minam vai ang pai veve, nemi vai ang pai veve, tua lai i hi peuhmah lo. Tu lai bel leiba sik bel tam ei. Ina Elon le a dog ten zong na nakpi takin hong sem ina, lawmte a sungkuate hong long to ziahziah ina, bang ngaihsun kha ka hiam cih leh kei zong ni khat ni ciang Elon Musk ina hih zah takin a mi i thu hoih lo, thusim teng khempeuh mate, di te hoih lo na khempeuh, sum kizam zang sim khempeuh pholak zo ahih leh, ei hong bawl taktak Pasian mai-ah i din ciang bangzah taka hong pholak zo ding mate. Ina Zomi i ding, i ding i kici ci leh zong Zomi mah hong tun zel mai ding kei ko zong hia Pu Khat Thang tawh a kiphoih khat hi photphot kei ciang bua mate, bangbang thu i gen zong Zomi mah hong hi ding. Zomi a ding i nasepnate ah a man taktak mah hiam, i dinna ding pa mai-ah, mi khempeuh i dinna ding pa mai-ah i din tak ciang i itna a man taktak mah diam? Leitungah zong hih Elon a phoihte in a deihtaka sitkhia zo ahih leh, ei hong bawl Pasian mai-ah i din ciang Pasian hong sit zo lo ding sa i hiam? Koikoi ah i pai zongin Pasian khut tawh koi tengah kipelh thei ding i hiam mate? Tuipi sungah zong tuak lehang, i kha Pasian mai-ah a om veve ding ahih ciangin a, tua i dinna ding pa mai-ah i din tak ciangin a, i kisuan loh nadingin a, minam gamvai i nasepna zong itna le deihsakna man ta hen mate. Pasian i itna zong lungsim le lungsim takpi tawh Pasian it ni, i gam zong lungsim takpi le i minam zong lungsim takpi tawh kemin zun ciat ni ci hi ci. Pi Hau Niang, a mangngilh khak khawng om kha dia, a gen nop khawng om beh lai dia, zan sau vei semsem le peuh nopsa semsem. Kilawm Om ken cin mai nipi ciangin a cidamin kimu ni na, Zogam khutpham nupite nong dong leuleu ding hi ung. A hiang kha khat khat vei bek hi ding, a val dong nawn lo ding maw. Tua pen Pasian hong zeksak ding na cing ziahziah ding a. Tua Pasian ap ding, tua na kiging tek un ci. Hong theisak ing e leh, lungdam e. Even a tunga i banga le live khah ding cianga lau ke ling ke baih mahmah sam lo mate, pawlkhat tena i hih khelhna teng mah hong na khatsak, hong na posak ding ci pen i mitkha i bilkha a luai ei cianga Tu lamsang ciang bel ko zong ciak ciak thei ta na, live kah sung zong hong sau vei tektek tawh kibang in ah lungdam mahmah hi mate. Hong etsak a hong share sak khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hi. In ah comment hong piaksakte uh tungah zong lungdam, bang le bang le bad comment hi ta in ah good comment hi ta zong in ah mate, bad comment hong piate zong hih ka thugen uh hong ngaihsak na hih man un ah na ngaihngaihna tungtawn un khat vei ciangin ah na lungsimte hong kikhel hamtang ding hi ci-in mate, upna tawh a lametna hong nei ung. In ah mailam hun ah zong Zogam le Zomi a ding khawl theih om lo, ka gam ka ngah mateng ni aw na khawl lai aw, kha aw na khawl lai aw ci tekin ah khut kilen in ah Zogam a ding ma pangkhawm tek ding hi hang ci. Hi cin, Kawlgamte a dingin ah sunpha, US te a dingin zanpha, leitung bup a om Zomi khempeuh Pasian in ah hong kem hen, hong veng ta hen ci ni ei maw. Ni Women Power te, Zomi nupite makaihna tawh minam a ding, gam a ding kideihsakna le kikhualna, kidalna, mite simmawhna, mite bawlsiatna panin ah kidalnate ka neih zawh nadingun holimnate nong neisak a lungdam ung. A kihelte nupite thupha hong piaksak inla, live ah hong etsak, hong share sak, star hong piate le comment hong pia khempeuh zong thupha hong piaksak inla, minam sung kipumkhatna a suaksak semsem zo dingte hong hisak ta in. A diakin bawlsiatna le zawhthawh thu tawh hong nusia deihpi, Lia deihpi i a pianpih a sanggamte ahi zongin a nu a pate, a u a nau le ka minam sung mahmah uh ah nangma kiang pana hong pai Kha Siangtho Pasian hehnepna kicing tungsak inla, a dah a kapte Topa nangmah in a khituite hong nulsak ta in. Mailamah ka minam sung uah, ka gam uah hih bang bawlsiatna, simmawhnate a om nawn loh nadingin Topa ka minam mahmah hong thahatsak inla, hong cidamsak inla, aw India gam Zomite ahi zongin ah, Kawlgam lamah Zomite ahi zongin ah, khut khat tawi khe khat khai pen mapang khawm thei a, a kihuh diamdiamte ka hih zawh semsem nading uh leh a sawt loin ka muh ding uh Zogam thak, aw Zomite i gam leitangah Zomite mah i thuneihna le Zomite makaihna mah tawh a kivaihawm gam le lei dinmun ka tup ka sawmnate uh a tun nading le Kawlgam bup mahmah zong Topa nangmah in kilemna hong omsak inla, aw thautawi kipawlna nam tampi takte i sungah hih thau muk hangin daihna, kilemna taktak piang ngei lo ding hi cih telsiamna, phawkthaknate guana Topa, naingan yi saka huai sabuai huai sungah kimu a, a hoih penpen a Kawlgam thu le late kivaihawmin a nuamsa gam ka suah nading uh zong thu hong ngen ung. America gama om Zomite zong thupha hong pia inla, kipumkhatna, kilemna lamah a manawt zo thei dingin Topa thupha hong pia in. Nong ompihnate lungdam in ah, tuntak gualzawhna nong piakna tungtawnin na hehpihna phatin Jesu min tawh ka neih lai hunte uh hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei le. Mangpha. Lungdam ei.